Boa noite, saudason nos tudu. Benvindu nos povu li, más un momentu di konsiensializason, nu sta li na ilevason. Oji, más un bês, nu tene más un konvidadu, nu ta prumete ma ta ben ser un momentu di stensu miditason, idukason, konsiensializason, ilevason, tudu na son. Ka nhos skese subskreve na nos kanal, pamodi kresimentu ta leba kes mensajens li pa mutu más lonji. Nton, nun mundu ki ten txeu mensajens negativu, lójika é nu kontinua ta faze algu komu un alternativa pa kes ki meste odja, ntende i konprende kuzas midjór. Nu ta agradese tudu nos ménbrus di kanal, ki é un ekipa inpurtanti ki ta faze parti mésmu des kresimentu li i di kel kontinu li-sin luta pa konsiénsia. Si bu kre ser ménbru di kanal, i link sta na diskrison. Tanbê nu sta na Spotify i Apple Podcast si bu kre sukuta tudu nos podcast i mensajens ki nu ten. Nu ten tanbê nos website www.supremeoverstanding.com undi ki bu pode lê artigus inpurtanti la sobri nos stória i realidadi. Tanbê nu ten nos web radio, Rádio Grito Povo, ta sta 24 óra la en emison, pur isu bu pode sukuta tanbê i bu da bu input. Oji ku nos li na podcast Grito Povo nu tene nos pensador intelektual, nos manu, nu sen papia sobri várius temátikas ligadu a idukason, metodolojia di idukason, spiritualidadi, tudu kes kistons ki nu ta aborda dentu di ária ki el ta persebe, el ta ntende i el foi un di kes nos kolaborador dentu di nos antigu rádiu RCV Mais, Rise ki nu ta staba la na rádiu, pa nhos ki ta obiba rádiu, nhos ta ben odja kenha. Nton nu tene ku nos oji na kaza, diretamenti di Saradinha, e ten splika nhos undi ta fika Saradinha, bon, maioria di kabuverdianu ka se na undi, na ki ilha, na ki zona. Silvino na kaza! Boa noiti! Di povu pa povu. Di povu pa povu. Professor, bo nho sta di féria, não? Sim, sim. Nho sta di féria. Sta vontade, sta vontade. Professor dja pô óculos. E Silvino, e pessoas ki konxeu, es konxeu e komu professor, maioria di pessoas, não? Es, es konxe-me talvez só, só na áudio. Hoje eu esta na áudio e na visual. Ah, ok, ok. Então, a ele, bo, kantu tempu bu ten komu professor? Kantu anu? 31. 31 anu. Ok, ma antis di nu txiga la, e fla-nu bo é kenha, pa kenha ki ka konxeu, e mo ki foi bu infansia, na undi ku kria, bu bazi, di undi ki bu ben di bazi. Bon, mi nomi é Silvino di Pina Moreira, maioria di algen nasional e internasional konxen, N ta sta na Igreja Adventista alves N ta faze pregason públiku. Independentimenti di igreja, di relijion, é ivanjelu. I nível profisional, profesor di ensinu básiku. Dja N tene 31 anu es anu, N kumesa na 95. Morada atualmenti é Saradinha, Achada Son Flipe. Pa kes ki ka ta konxe, é na kaminhu di Son Flipe. Nton, ten un zona la ki txoma Saradinha, ki ta fika antis di Granja di Son Flipe. Exatamente. Dja da nhos lokalizason na undi ki é zona. Ma bo, pamodi ku skodje bu profison la di profesor? Kuzê ki lebau a kel ária di idukason? É ki, prontu, i pode fla si, nu kumesa na 95, staba na liseu, sa studaba i oitavu anu, nau, sextu anu, N tinha primeru anu kursu jeral i sugundu anu. Nton dispos di la N ben atxa un konkursu, N ben faze kel konkursu, N ben ba trabadja na un zona ki es ta txoma Tronku, N ben bai na lugar di algen ki mandadu ka bai. Nton desdi 24 di otubru di 1995 ate data di oji N sta komu profesor. N trabadja 3 anu na Tronku, 2 anu na Portu Muskitu, 17 anu lisensia na Palmareju, skola 3 di Janeru, pratikamenti 9 anu na skola di Safedi. Uau! Profison di profesor, oji N sta ku uns kriansas la ki N ta bai xinta ku es i tudu sugunda-fera, iduka. Mesmu ta leba-u txeu paxénxa man. Po xinta ku pasénsia tudu dia, po atura kriansas i minis i jovens é é ka fásil. Na Kabu Verdi li pur izénplu, i ka sô na Kau Verdi, na maior parti di mundu N ta odja modi ki nu ka ta valoriza mésmu kel trabadju di di prusoris. Pamodi tudu algen ten ki pasa pa mon di prusor. Mininus ta pasa maior parti di ténpu ku prusoris ki própi djuntu ku mai ku pai. Nton nu ka ten mésmu un ideia di kual é inpurtánsia di kel prufison la, kel funson la i nen nu ka ta tra ténpu pa nu analiza-l. Nton nos konvérsa di txeu é a vólta di nu fala sobri idukason di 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 nos minis. Komu prufesor i non so bu vizon mo ku ta odja i interason, nu ta papia tanbe di familia, struturas di familia, manera ki nu sa iduka kriansa. E ago Abo mo ku ta odja valorizason di prusor na Kabu Verdi? Sta ser valorizadu? Sta ta midjora? Kal ki é bu vizon en relason a kel kiston? Guvernu o memu susiedadi manera ki ta abrasa kel klasi la di prusoris? Bon, i Si bu ka kre poi bolsa na txon sa anda vontadi. Sim, ma nbes e ti nau e kre e kre ke skrebe algun kuza. Sima sima ta fladu, prufisor, pai das prufisons. So ki si nu ben djobe en si, e na Kabu Verdi en termu di saláriu nu sta más o ménus. Mas agora kel rispetu en si dja prufesor oji ka tene kel otoridadi ki tinha. Pamodi oji dja nu ta odja dja txeu sta la pur vokason, txeu sta la pruvokason. Sa ta ntende? Pamodi, prontu, kada prufesor é un prufesor. Mi N trabadja 17 anu li na Palmareju li, fladu kes kabesa rixu, kes dilinkuenti, ma nos nu trabadja lindamenti. Undi ki N bai, mi nu ta trabadja lindamenti. Po, dja N ntende-s, dja N studa-s antis. So ki mi N sta la, mi é un orientador. Ami é pa N djuda-s trilha kaminhu pa es pode txiga na algun lugar undi ki es ka txiga. Mas oji nu ten si, si nu en papia di prusor, txeu algen ka sta, prusor é kes ki staba, ki sta. Oji dja txeu algen ka kre aderi prusor pur kauza di kel falta rispetu ki ka ten. Mas en termu, en funson monetariu, nes mumentu, ka ten di kexa. Mas en termu di valor, pamodi primeru prusor é pais. Primeru skola é el na kaza. Agora bu ta bai sigundu skola pa ba kunplimenta. Ma ku ka bai ku ali di kaza la na skola bu pode katxa. Imajina un prusor ku 30 alunu, kada un ku se prublema, kada un ku se difikuldadi. É prusor ki é bonberu, é prusor ki é mediku, é prusor ki é nfirmeru, é prusor ki é siguransa, é prusor ki é tudu, dipende di situason. Izatu, pamodi txeu bes N ta odja i N ta odja alguns pais ta fla i nau mi el e ba skola e pa sima ki trabadju di prufesor e di e di bo sima ku fla bo e orientador ka si ne kal e konsedju o dika ki bu ta da li pa pais ki sa ta obi nes mumentu li sima ku kaba di fla gosi li primeru prufesor primeru skola e na kaza splika-s izatamenti bo komu un prufesor Kuzê ku ta krê odjaba kel papel di pai ku mai dentu kaza ki ta ben djuda-u abo tanbê óki minís txiga na sala pa fla kel-li sta ben trabadjadu. Kandu ki un pai, un mai, es toma es funson ma es é primeru prufesor, nton ses fidju ta ba di kaza dja ku un bazi. Pô, la na skola ten munti tipu di alunu, kada un ku se difikuldadi. Bo gogo ten ki sabe jeri go pudi dividi go bolu pa tudu. Mas oji nu sa ta oja ki pais ka tene tenpu pa iduka, pa reeduka. Mas e nu sabe ma sosiedadi sta abertu pa manduka. Pa ki no nu ka eduka na kaza, nton sosiedadi go ta ben manduka. Dispos agora nu ta ben tenta kulpa sistema. Sistema é kela. Sistema é sa ta ben preparau pa bu obidese, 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 obidese. Yeah. Agora, abo komu pai, abo komu mãe, bo é primeru professor. E dispos, professor é sigundu pai li na skola, na bon sintidu di palavra. Pamodi li na skola ki bu fidju ta ben pasa mas tenpu ku professor. Alves bu fidju é mas abertu ku professor di ki ku bo la na kasa. Nton, pamodi la na kasa ka ten kel diálogu. Pamodi diálogu é fundamental. Pamodi é na konbersa ki nhos ta txiga entendimentu. Pamodi alves ta ten txeu alunu ki ta meste abri. Ta meste dizabafa, e ten ki faze un kabesa rixu, e ten ki faze un ki ka sta na regulamentu pa e pode txoma atenson. Ma mi komu kela, N ka studa. Agora, N ka ten nun papel ki ta konprova, mas si ba averiguadu ki djobedu ta odjadu ma é si. Pa txeu alunu, alvês é kel falta di kel prizensa paternu ô maternu na kaza. Nton, el ten ki bai na skola. Mi ten txeu alunu ki ta fla-m si, Profesor, bo é nha pai. Nton, kel fla-m si, el ta pô-m sen jetu. Se kel gratifikason di profesor é kel la, dispôs a ku ben odja di xis anu di trabadju, ben odja bus bus alunu. Pur izénplu, a ténpus li N staba la na Kax, staba N bai ku un sinhor ki sa ta viajaba, nton kapiton di barku di Praia da Guarda, nton el sai riba Kax, el fla si, Profesor, profesor! N vira si N djobe-l, kel óra N fika gomadu, bazofu si, dja N skese tudu kes kansera, N skese tudu kes E alvês keda, kes deslize, ma el ta fika gratifikanti é ki bu sai si ki alunu txoma-u prursor. I é tenpu di ten un alunu tanbe ki forma la na Xina, la sin sin, ki nos alunu li di i Monti Vermelhu di Israel, el forma na aeronautika sivil, spasial, spasial, Spasial. spasial, ba forma na Xina. El fla, no, mi é prursor di tudu tenpu. Xinti di grandi, é kes kuza la, é kel-la ki é kes rikunpensa, gratifikason pa profesor. Bo, é un, é un, é un arti ser profesor oji. É un arti ser profesor, bu ten ki inventa, bu ten ki kria, bu ten ki tene pa parti pa tudu kes bu idukandu, ma bu ten ki sabe ser profesor oji. Pois, ma tanbe nu ta atxa txeu ki sta la so pur funson monetáriu. Yeah. Não pur funson pa konduzi ou pa djuda alunu txiga ou pa djuda alunu diskubri ou pa gia alunu na un kaminhu. É un don. Então kada professor é un professor. É ten, é un don. I sima bu ten kes puzitivu li ku ta fla ki ta engrandise-u, Kal ki é kes negativus ki meste midjora? Pur izénplu, kes kuzas déntu di bu profison ki ta, bu pode fla, di sértu grau pode mágua ô ki ta inpidi un profesor di faze se trabadju. E dipende di pontu di vista di kada un, ka inporta ken ki sta na guvernason, má profesor devia dadu otu atenson, el mereseba otu atenson. Pamodi si oji bu ten pulísia, bu ten médiku, bu ten pintor, bu ten kualker profison ki bu ten, grasas a profesor. Bo tive un profesor. Nton nu devia valoriza i respeta i da más pa nos profesor, das más kondisons. Ok. É ka só dinheru ki ta ben resolve problema. Da profesor, ten, ten profesor 20 i tal anu inda ka toma nun promoson, e ka resebe nada. Otu ki ben trabadja di tras, sta más promovidu, sta más ben sirvidu. Nta ta fika un bokadu asi xokanti si bu ba djobe na kel ladu. Mas ami, N ka sta ta trabadja komu profesor Pamodi dinheru, pamodi amor nhas alunu. Pô si era dinheru, N staba na otu profison, N staba na otu ladu. Ami, Silvino di Pina Moreira. Agora pode ser ki otu pessoa ten otu vizon. Pô imajina bo ta ba trabadja, por exemplo, N trabadja 3 anu na Trunku, e mi ki é professor, e mi ki é pai, e mi ki é purdi, e mi ki é tudu kuza. Tudu kumunidadi, respetu senpri. Mas dentu pa el, kel respetu ki bo ten, es ka ta dau. Pô respetu, bu ten ki konkista. Pô kuza ki bu dadu ka ten valor. Kel bu konkista bu ta valoriza. Alvês nu ta valoriza só algu ki nu ka tene. A ki nu ka tene nu ta valoriza. Nton nu valoriza kes pesoas ki nu tene, kes kuadru ki nu tene. Pô sima ta fladu, antiguidadi é un postu. E tene más speriensia ki bo ka tene. Mas oji nu ta odja kes otu pesoas li ta bai liseu, ta bai básiku, es ka ten kel paxénsia pa bu atura 30, 40 mininu. Na mes anu tinha 270 alunu. 3 sala di kinta klasi, 3 sala di sexta klasi, N trabadja na aria di artistika. Pa primeru bes, grasas a Deus, nu ladridja, nu lagadji ti ki nu txiga fin di anu. Ma mo ku ta tra forsa propi po pamo trabadja ku ku jovens e kriansa e e ka fásil po tene kel paxénxa tudu dia po konsigi sima ku fla kada un é un mundu ki sta la ma ora ki bu ta tra forsa propi ku inspirason si po kontinua ta bai tudu dia ta faze kel trabadju man. A ki bo ta ama un kuza? Amor é bazi, é suporti. Nton ta faze por amor. Pa amor. É amor ki ta pô-u ta sufri. Não, ta tolera tudu. É pa amor tudu ta suporta. Tanbê sta skrebedu. Sta skrebedu, ka si mé? Tudu krê, tudu spera, tudu suporta. Tudu, tudu kel ki bu ten. Independentimenti di di relijion, ka si mé? Independenti di ideolojia, kada un mas. É amor é bazi. Yeah, fomi ka ta ultrapasa fomi, sedi, tudu ta aguenta-l izatamenti na na bazi di di amor. Abo. Na bu karera di profesor, kal foi di kes maioris difikuldadis ki bu infrenta? Talvês na inísiu ô modi, kal foi bu maior bareras ki bu infrenta? Maior barera ten un kuza ta traze kel otu. Mi N ba faze institutu na 2009, N termina 2011. Nton mi N foi priparadu pa N trabadja te ku oitavu anu. Mas ami ben tive otu prublema familiar. Nton mi N fika go mi ku más dos mininu, un na jardin, un na skola. É mi ki é pa kusia, é mi ki é pa bate, é mi ki é pa leba skola, é mi ki é pa bai da skola. Nton maior difikuldadi ki N tive foi na kes anu la, na duranti mumentu di formason ki N staba kes 3 anu na antigu IP, Institutu Pedagójiku. Mas dja oji dja kuza sta más fasilitadu tanbe pa tudu ladu. Agora so ki alves kel ingratidon ki es ta faze-u ka ta da-u kel briu di kontinua pa bu faze mestradu, lisensiadu, kel-li pa faze kel otu la. Po alves nu sabe nu sta na un mundu di ingratidon ki alves a ki bu ka ten. Tudu algen ta kre nha ku ten, tudu algen ta kre toma, ta kre poi difeitu. Mas su ben djobe pa kela. Mas ami na nha skola, mi mi so ka tinha formason, nu pode fla si, mas tudu prusoris ta rispetaba mi. Pamodi alves ten kunhisimentu ki bo ta ganha na skola da vida. E ka na skola si ki nu pode fla si na GMPG o na UNICV ku ta ba ganhal. Bu ta ba ku la pa bu ba aprofunda, pa bu ba dizenvolve. Pa ba multiplika-l, nu pode fla si. Mas si bu ben djobe pa kela, dja txeu bes bu ka ta sai di kaza pa bu bai pa skola. Por ves bu ten ki sai pa bu bai por amor a kes mininu. É ki txiga logu dja bu ta skese tudu kes kansera, tudu kes difikuldadi logu dja pa entra na sala. Yeah. Pamó pai un di kes kuzas na é ka só kel ekipa é ka só profesor ku alunu. Nton é txeu bes ki N ta ki N ta fla alguns pais kes dika ki N ta da-s di ki é involvimentu na idukason i studus di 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 bus fidjus. Nton txeu bes nu ta kunpra material nu ta da minis manda skola dipôs nu ta pergunta djo pasa? Nton bu ka ten txeu bes abo mo ku ta oia kel kiston li bus alunus pais ta sta involvidu pamo otu ka ta runion otu nen ka ta abri pasta di ses fidju pa djobi kadernu pa djobi mo ki kuza sta dipos na fin di anu e da ku po xatia kela kuzê ku ta fla nos publiku ken ki sa ta odja gosi li se ka sta involvidu mo ki mo ku ta inspiral insentival mesmu pa intende inpurtansia di pai enkaregadu di edukason duranti anu se envolvimentu ku ses fidjus. É. Ten kes alunu ki ta ten privilejiu di pais ta kunpanha-s, ta abri kadernu, ta abri livru, ta djuda-l. Pa oji sistema di ensinu é diferenti di kel di nos tenpu. Pamodi alvês bu ta bai xina minina ta fla, no, profesor é ka si, profesor sénpri ten razon. Ma bo So bu faze kel boa vontadi na fla, Bon, ben nu ben studa. Oji N sta ben studa ku bo. Ma pais ka tene tenpu pa kel-la. Pais ta atxa, no, mi ke da-l dispuzitivu iletroniku, mi da-l kadernu, da-l tudu kuza dja sta. El ke ba skola. Ma bu ten ki si sa ta kunpanha. Kada alunu ten se ritmu di aprendizaji, ten se ritmu di. Bo ki ten ki sabe pa bu reajusta go, pa bu pode bai ku tudu sen bu dexa ningen pa tras. Mas é kel vez e pais ta fla, no, nha fidju N da-l kadernu, N da-l livru. Mas alvês kuza un bokadinhu stranhu ta kontise, kes mininu ki kuazi ka ta dadu livru, ki ka ta dadu material, i kes ki é kuadru di ónra. Kel vez un kuza ki N ka ta ntende. Kes ki bu pode fla si, ka ten kondisons ki kel otu ten. Pamodi e foka na se studu. Pur isu ki e ba kuadru di ónra. Fla, no, minha fidju ten tudu kuza, mas minha fidju, prova ke ben ku el negativu, e ka ta mostra-m kel-li, kel otu. Na dia li, un sinhora sta konta spiriensia ke ba diskubri dentu di antigu radiu, kes ki ta pôda pilha, ke atxa la prova negativu ke alunu tinha guardadu la. Fla, o prova ka sta ben ku el, ka sta ben ku el, ma kuriosidadi el abri kel parti di pilha, atxa rolu di prova la so negativu, el fla si, no, primeru el fla alunu, kel-li ki é segredu, tanbe N prende un kuza ku kel sinhora. Abo é kapás. Bu ten kapasidadi. I inda sta na tenpu di bu tra kel nota. Nton alunu bai konsigi tra kel nota ba kuadru di óra. Kel-li ki é kel segredu ki nu ten ki sabe fla alunu senpri. Mésmu ki el faze mariadu, nu sabe ma bo é kapás di faze kel kuza li di otu fórma, di otu manera. Mas alvês bu sabe tenpu difísil, tenpu trabalhozu, oxi ningen ka tene tenpu pa ningen. Oxi é. Correra da vida, tanbe sta skrebedu na os últimos tempu, tempus difíceis, tempu trabalhosu. Yeah. Nton é é ka nada bunitu txiga fin di anu es tempu li pa bu fidju txiga na kaza pa fla di meu ka da. I kulpa ta fika na kenha? Na prusor. Prusor ka gosta di mi. Ma bo ka kunpanha alunu. Bo ten ki kunpanha alunu logu di jardin pa bu odja ma ke sta ta bai. Ku ken ki sta sosia, ku ken ki sta ta ba skola, ku ken ki sta ta studa, ku ken ki sta ta kaminha. I dispos oji nu tene oji un sosiedadi un bokadinhu ajitadu pamodi la na kaza, falha ben la di kaza. Ale es sta ta fla mininu na rua, di rua i na rua. Ago ten ki pamodi ku ke sta na rua? Pamodi ke ka sta skola? Pamodi ki sta txiga skola atrasadu? Pamodi ki sta ta dura ku txiga skola? Alvês bu ta oia na redi sosial algun di kes situason li ta kontise ki prusoris ta toma inisiativa di ba sigi alunu pa oia pamodi ki sta txiga kaza di skola atrasadu. Nton kel alunu tinha stadu ta txigaba atrasadu pamodi el ten ki npuraba karinhu di se avó. El ki ta kuidaba di se avó. Nton prusor ba tive ki pidi-l diskulpa pa se atuason. Ma é kes kuza ta faze juiz di valor prisipitadu. Nton bu ten ki djobe un kuza, bu ten ki djobe razon ki sa ta leba-u ô ki sa ta leba-l faze kel-la. Mas oji é difísil, má es sta. Inda nu ta atxa alguns valoris inda nu ta atxa li. Nu ta atxa alguns pais ta kunpanha alunu, nu ta atxa alguns pais preokupadu ku aprendizaji di se alunu. Alvês ta fla, nau, poi na splikason. Alvês otu ka ten nisisidadi di ba splikason, alvês ta bai pa brinka. Otu ki ten nisisidadi di bai, ka ta podu. Sénpri kes ki ka ten pusibilidadi ki sénpri ta distaka. I ami é tistimunha, i ami tanbê é prova vivu di kes. Pamodi mi ben liseu na 93. Mi é liseu antigu Asa Branka, ki oji é skola Pedro Gomes. Sim. La ki sta, era kel dos bloku ki tinha la, ma nos nu ka podu na kanpamentu. Kanpamentu é kalsetadu, simentadu, ten planta, kaza tudu ben bazofa. I anos era alunu di kel otu ladu, nu podu la, ma nos era más bon di kes mininu di kanpamentu. Pur isu, éra sô mininu, nu pode fla minis di gentis ki ka tinha prubléma. Elite. Minis di elite. Nhos tinha nóta dretu. É. Basta bu foka, bu da prioridadi a studu. Yeah. Ma bo, kal ki, na bu ntender, é ki kal ki é kes maiores difikuldadis ki alunus ta ultrapasa na dia a dia? Kes bus alunus, pelu menus. Kal ki é bareras ki bu ta nota ki ta pode inpidi-s pa es dizenvolve? Ku fómi bu ka ta prende, fartu tanbê bu ka ta prende. Bu ta ntende? Bu ta ntende? Abo ten na minimu ten ki ten un bazi pa bu pa bu aguenta. Alvês, rapaz, bu ta bai skóla di 9 óra. Filismenti, alvês ta dadu kel lanxi ki nen tudu alunu ka ta ntende pamodi ki ta dadu, nen tudu pais ka ta ntende pamodi ki ta dadu, ki é un kontribuison sinbóliku. 50 meras pa mês. 50 eskudu gosi nen un pratu sopa ka sa da más. Gosi más poku é 100 eskudu. Agora imajina 50 eskudu pa mês. Bu alunu un dia ta dadu arroz, kel otu dia ta dadu sopa. Sim. Nen é ka pa dia? Não, 50 eskudu mensal. Ma pais sta ta paga-l? Alguns ta paga. Alguns? Alguns ka ta paga. Ta fla, não, é Stadu ki ten ki paga. Stadu ka ta pode. Stadu, digamos asin, PAC, Programa Asistênsia Kantina, aí el ta da arroz, el ta da óleo, el ta da fijon. Ma junta-l verduras el ka ta da, el ka ta pode. Ken ki ta da kel-la? 50 ku ten ki ben djunta pa faze ginástika pa poi. Alvês ten kel otu instituison alvês ki ta finansia, ki ta faze na un présu sinbóliku, dja ki pa enrikese i menta di nos alunu. Pur isu, pur izénplu, na Kapelinha, Bíblia ta mostra mi es ta es ta kria, es ta kultivá ses própi Sin, ten, es pa ten kes verdura. parti di ortu skular. Ah, é pa kel. Ortu é pa omenta. Suplimenta kel parti ki Sin, ka ta sin. dadu. Sin. Ah, ok. Mi pensa era só un kriatividadi extra, ma é un Abo, nisisidadi si bu própi. ben faze-l konta, el ta fika-u kuazi menus 5 skudu kada pratu di rifeison na skola. Sim. Uau. Bo ta paga 500 skudu mensal, a ku ben faze-l konta, kada pratu di rifeison. Bon, so, ami, tudu pursoras, tudu kolega sabe, primeru pratu é di meu, po ki ta parti mi. Po mi N ten ki insentiva alunu pa kume. Sim. N ten ki para pa fla, sta bon kumida. Mesmu ki ka sta grandi kuza, ma N ten ki fla, E ti si, kela kria realidadi kela, ma ten txeu pais, ten txeu prusoris ki ka ta fazi kela, ten txeu alunu tanbe ki ka ta fazi kela. Ta disperdisa. Ami na nha tenpu kantu N baba skola, mi di tenpu di sefi, N ka sai si ta lenbra di sefi. Sefi un pakoti di farinha si, baraxa di arama. Ah, pera seku. Kel di arama ki ta poi ta mixa amarelu. Ah, nton, pô na kel altura es fla ma no staba malnutridu. Dispôs ki nu nutri ku es tranu el. Gosi ki no sa ten es tes go. Ma sefi na fladu sta pa li, pa li, pa alguns país, pa alguns país pa li. Kel bolaxa sabi, mos. Kel bolaxa sabi gomo. Rapaz ta poba el na dedu, si ta ben ku seti, oitu na dedu. No ta nhemeba el, kel pera seku. Ah, era pa Kuze ki tinha na kel bolaxa propi? Eh, bolaxa tinha txeu substânsia, vitamina ki no ta bo não staba subnutrido ou malnutrido. Yeah. Por isso ki ta Es dadu, danu até mesmu. senhoras lá ki staba grávida, Ok. ta ba fazeba konsulta, ta dadu pa da mininu pa pode se ta aumentar di peso. No tinha kel liti ki era riku, Sim. só óleo ki ka tinha, ka ta liti pa porta. Liti pa Grandi liti, porta. grandi liti, xeiu di vitamina. Ma kel tempu, rapaz, na kel tempu, no tempu di papota, tempu di kel otu, nu misturaba. Sim. Uma oxi mininu sta ku lanxi, sta ku kel-li, sta ku kel otu kuza más industrializadu li. Sim. Ka tene tempu, ka tene menti, pamodi prublema tanbe é alimentason, e ta afeta txeu na bu aprendizaji tanbe. Nau, el é kel é kel é bazi, pamodi mesmu kel kuza di na Stadus Unidus ki mi studandu Pantera Negras la, es kumesa kel prujetu la di ki es fla ma ben inspira tudu otus skolas pa faze-l, pamodi es da konta ma apruvetamentu ten a ver ku kel kiston, bo ta skola ku fomi ma ku sa foka men bu ka ta bu ka ta konsigi, dipôs monti studantis óki sai di skola propi ka ten nen garantia ma es sa ta ben atxa algun kuza, nton é é un trabadju krusial. Na nha bairu ki N ta trabadja, skola di Safende. Sabe, Safende ten kel fama, kel rotulason. Yeah. Ti. Mas kes maiores alunus di kuadru di óra é di Safende. Oh yeah? Nu ten un di kes maiores jornalista di Kabu Verdi atualmenti. Mas ka ta kreba fla, ma N ta fla, Evelise Carvalho. É di Safende. Sim, é di Safende. É di Safende. Ku tudu kel fama, Tchetchénia. Safende. Sempre na kes bairu la, sempre na kes bairu la ku ta atxa mais, su ki kes minis, ami sempre N ta dizafia-s. N ta fla-s, anhos é igual, é 50-50 ku minis di SOS, di Lavadouro ki di kel otu, ki ta dadu más atenson. Yeah. I ami ken ki ta obi, odja, pode graba, es sabe mi nha pontu é kal. Ami sempre N ta kre kes ki sta li di tras pa nu ba ku es djuntu, pa nu poi más pa la. Yeah. Po anos é un. Mas alvês na realidadi nu ta odja alunu di Safende di Ataratu tanbe nu rapara ate es li ba fazedu jogu skular es ganha txeu tasa. Nu ten di kes midjor alunu di xadres é di Safende. Oh, xadres. Sabe? Xadres. Oh, kel-la ka Nu ta ten dadu un na profesor, notísia, nu ten, mo. não, não ka ta dadu na notísia, nu ten un profesor la, David, profesor di boa vontadi. Sempre minis kel ki pega bai na xadrez ta ganha na jogo, ta ganha na futebol, ta ganha na kualker atletismu ta ganha. El na sa pega si mas so ki alves ten txeu algen ki ka gosta expoi asi na olofoti pa pode odjadu. El gosta papia di se virtudi, di kuze ki el ta fase. Mas si nu ben djobe, ate na nha skola na Safende, inisiativa di direson ten un pré-lanxi. Pô alvês lanxi ta ben da li 10 óra, alvês ten mininu di stória ta pergunta, bu toma kafé? Nau, stômagu sta kuazi ta fla, nton, sô un bolaxa, sô un liti li, ta da pa ngana stômagu ti 10 óra pa spera lanxi. Dja é grandi kuza. I ten txeu mininu ki el ta ba skóla ku xintidu na kel kumida di skóla. Dja dja ki ka dadu di tristeza. Pô na kaza ka sta. Ka sta. Mesmu ki sta, alvês el ka ta kume di kaza, el ta kume di skóla. Ten kes ki ta fla, el ta kume di kaza, el ka ta kume di skóla. Má é kuzê ki es ta kume? É matutanu, é xokapiki, é anburga, é kel asukra branku ki ka ten nada, ki é sô pa diturpa, pa diturpa menti. Nton nu ten ki apusta nun alimentason natural, nun tratamentu natural, si nu krê ki nos alunus txiga. Nu é jerason ki sta li Dja é jerason pa toma grandi kuidadu ku alimentason pamodi sinau nu ka sabe ti undi ki es pode ba txiga na kel ritmu ki sa ta bai li. Rapaz inda onti N odja na redi sosial sinhora fla un alunu ku 8 anu resebe mensaji ma e kumesa ku da mudjer. Uau! Pamodi? Pur kauza di alimentason. Kantu e ben djobe, ben djobe, ben djobe, e fla, no, mi ta kumeba kel-li, ta kumeba pikanha, ta kumeba kel-li, kumeba kel otu la. Nton, asilera-l se prusésu. Yeah. E nu ka sta ta dexa mininu ser mininu. Tene presa, ja ki nu é mininu korpu. E kumesa ta fla, nha fidju era mudjer. Pa mudjer é maturidadi, omi é maturidadi, é ka korpu. Yeah. Sabe? Ma tudu segredu di bon aprendizaji sta na alimentason. Uma boa alimentason tanbe, un bon noti tanbe di sonu tanbe. Uhum. É kes dos kuza li ki nu ten ki djunta. Alvês mininu ta bai skola ta fika ta durmi. Bu ten ki bai djobe pamodi. Bu ka sabe ki ora ki el ta la na kasa, bu ka sabe ki ora ki el labanta. Alvês sempri el ka djobe ten un motivu pamodi ki el sta durmi na sala. Pa el labanta pa el djuda el ki é mon di obra auxiliador pa aumenta renda. Uhum. Kel-la tanbe é un di kes tanbe. Não, kel é txeu, mo. Kel kuza ki. I ka ta fla ma kel-la é ilegal, má na kondison di un Não, é povu pa póbri. splika, pa splika, ka sibi? Trabadju Bom, infantil. sinó di mininu dja ta fika na kel ladu dja ta fla, não, i ka fla ka pode faze nada, ka faze nada, é kume, bebe, tudu pagu, tudu paradu. Tudu pagu. Não, ten ki fa, ten ki da kel kontribuison. Pamodi nton ki Japon, desdi 3 anu, a partir di 3, 5 anu, dja ta kumesa nxina mininu faze algun kuza. Sim. I es senpri es ganha prémiu, es da izénplu undi ki es bai, na linpeza, na konportamentu, na tudu kuza. Dja ku 5 anu, es ta nxina mininu dja laba losa, ruma se brinkedu, ruma se kuzas di skola. Ma no, no, e pega nu larga la, e ta fla inda sta pikinoti, mas Inda sta pikinoti. sima ta fladu, el é di pikinoti ku ten ki pega pipinu pa da un volta si. Si bu dexa mas grandi, bu ka ta konsigi da-l volta, ka si? Não, na skritura el ta fla, bu ta inxina Instrui. kriansa, instrui-l desdi pikinoti. Na kaminhu. Na kaminhu. Mesmu a ke sta grandi. Yeah, e ka, e ka ta Mesmu sai. ke sta grandi, ka ta E ka ta disvia. disvia, pamo é Po kel konhisimentu parte. é inpurtanti. Yeah. Konhisimentu é inpurtanti. I menti di kriansa é un gravador dijital. Nen, N ka sabe gosi kal ki é termu mas kuretu. É, é kal termu tékniku? H, H, modi? Gosi ki ta fladu gosi kes gravador mas putenti ki nu ten, HD, U, o ke? Ah, bu sta fla HD. HD. Tem SD. Esse não, di kriansa ainda é mutu mas ki pa ba studa ainda. Pô ta fazi kuza li, si bu ta fla si não, ei mininu, ma esse ta graval. Yeah. Ma imediatamenti dja graval dja. E mas tardi el ta ben tenta executa. El ta executa. Kel ki obi, kel ki odja, el ta ben tenta ben fazi. Nton nu ten ki toma grandi kuidadu ku nos mininu, nu dexa nos mininu ser mininu. Ka nu asilera-s ses Ma juventudi. Kuzê ki sa ses ta adolesênsia. asilera, da na izénplu prátiku, alguns kuza ki nu sa faze ô sosiedadi sa faze ki sa ta asilera kes mininu? Nu djobe mídia oji, kuzê ki sa ta pasa nos mídia, ki nu ta diskontadu tudu mês na boka kofri, pa rádiu, tilivizon, pa meius di kumunikason susial. Ok. Nu djobe kuzê ki sa ta danu, nu djobe ki kumida ki sa ta danu, Alimentason. ki alimentason ki sa ta danu, ki valor ki sa ta pasa. Te nu ten un prugrama ta fladu Tal prugrama ta fla, pa disentraliza prugrama. Não é kel prugrama ki ta da na RTC, Sociedade Aberta. Yeah. Não é kel prugrama ki ta da na, na RTC, Menor de Idade. Lá na escola, não, sai na rua, faz um programa menor de idade. Yeah. Hoje tudo que você está falando, nos meninos, nos meninos você está violando, nos meninos você está quebrando seu direito, violação de seu direito, que aquilo outro. Mas no djobe nos mininu, mo ki sa ta sai, mo ki sa ta ba jardin, mo ki sa ta ba igreja, mo ki sa ta ba merkadu. Ma pais nin kila ka ta djobe. So ten fika na komunikason sosial ten fla, sal prostituison infantil, violason di kili kil otu. Na tal ilha foi prezu individu di 30 i tal anu pur violason kili kil otu. Alves no sa ta obi propriamenti mininu ki sa ta obriga di ser violadu. Pais propi sa ta kontribui pa violason di ses fidju. Bu ta ntende? Mas é prontu, é kel ki nu tene, nos nu ka pode da algen kel ki nu ka tene. Má kel-li é ka diskulpa. Asi, roza ten flor, el ten spinhu. Agora nu ten ki toma kuidadu pa nu ka pega riba di spinhu. Sertu. É un kuza. Di limon nu pode faze limonada, ka sabe? Di kana nu pode faze mel, nu pode faze aguardenti. Ma mas é aguardenti di ki mel. Sim, ki sa fazedu. É manera ku uza-l. Manera ku uza-l. Ma ten dos situason li, gosi bu toka na kel kiston li, na un pontu, lenbra-m tanbe ki é I N ka sabe mo ki sta ta progridi, ma uns anus atras N sa odjaba un statistika ki sa flaba, pur izénplu, éra na Três Chapéu ki tinha maior i persentajen di abandonu skular di minis. I modi ki Ministériu di Idukason ô skólas ô guvérnu ten stadu ta konbate kel kiston? I ten stadu ta midjora, piora? Nau, abandonu oji si nu ba djobe na skóla, Mas ki ta abandona é rapasis. Ya, era rapaz, rapazinhus di Oji zona. más é rapaz. N ka sabe si é pamodi rapaz sa ta nase más poku, ki minina sa ta nase más txeu, ten pa ba djobe tanbe. Mas tudu kes kuza li sta na kiston di alimentason. I oji ovulason más é di seksu fimininu. Ya. Mudjeris oji, maioria des mudjeris sa ta ten fidju gosi más é fémia, más é fémia, más é fémia. Sin. Agora, es sta na kiston di alimentason. Kel tema ki nu bateba antis. Sim. Sa ntende? Ma otus algen ta fla pamodi ma mininas sa ta dadu más atenson di Será? di ki rapazis, ma pur isu ki es sa ta ten midjor dizinpenhu i rapazis sta kada vez más na dilinkuensia pamodi es sta skesedu des. Na, rapazis es ta faze kela pur pa oji nu sta na sosiedadi di imitason. Aki bo pagadu pa faze un papel o pa pinta un papel. Mi kon ta faze-l na di grasa. Poi yon odja, odja faze-l, ami N faze-l. Oji, onda ki nu tene oji é kuzê? É ka Kabu Verdi mas, é vozinha. Nu rispeta vozinha. Vozinha, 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 vozinha. Tem na Brasil, kriadu mas un e prugrama la pa rispeta vozinha, ki nu sabe ma ka ta rispetadu avó ku é gentis ki ten spiriensia. Ah, mi pensa fla guarda-redes. Propriamenti nos guarda-redes di seleson di Kabu Verdi. Oji tudu algen sta papia vozinha, vozinha, vozinha. Dja Kabu Verdi ka sta papiadu di kel otus jugadoris, kel otu. É vozinha, vozinha, vozinha. Oji distaki, foku É vozinha. Ah, bu fla ruspeta vozinha, mi sta pensa fla ruspeta Agora, na avó. Brasil, na Brasil, gosi es fla pa ruspeta nos vozinha. Nos vozinha. Ah, Sim. ok, ok. Entendi bom. Você tá entendendo? Bom, hoje é assim, hoje bu ta atxa txeu jovens da sociedade ta kre imita. Imitason. Tudu algen ta fla, não, ami é Cristiano Ronaldo, ami é Messi, ami é keli ki otu. Yeah. Ami gosi di tudu kila ki es ta fla, ki N ta tra txapéu, oh, é Sadio Mané, di Senegal. Yeah, Pa pamodi? kel, pa kel ki el faze i ki ten stadu ta faze. Kuzê ki el Kel é ki é faze? midjór di mundu. Kuzê ki el faze pa txeu algen ka Re, sabe? réstu di se dinheru el bai invisti na edukason na se komunidadi. Yeah, Priviléjiu ki el ka tive osi, el tene pusibilidadi, el faze. yeah, Indipendentimenti di undi ki el txiga oji. yeah, I tanbê se manera sinplis di vive. Bo ka meste pâpia di kuzê ki bo faze. N ta dexa bu vertudi ta pâpia na bu lugar. Yeah. Atitudi ten ki ser superior a palavra. Sabe? Sim, Pa mi, sim. midjor di mundu é el. E el i tudu kel otus ki ta faze kel ki ten stadu ta faze. Inda N odja ontonti li na redi sosial ki es fla pamodi ki oji komu tudu algen sta papia di Afrika, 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 Kau Verdi, Kau Verdi, Kau Verdi, pamodi ki es ka ta kria un skola pa pripara kes jovens ki sta li. Pô, nu é txeu di kel otu li di tra txapéu li sin sin. Ki bai ti ki oji txiga la na mundial. Sim. Na vozinha staba na segunda divizon na Portugal. E kre largaba, amigus ka dexa-l. Sim. Ta entende? E kel nu ten ki sabe da prioridadi pa nu parti ku kel poku rikursu ki nu tene pa pode multiplika. Nu é nos grandi joven prizidenti kuse ki sta faze. Kontenti ku se atitudi. O famoso Ibrahim Touré. Ah, ah mesmo só tipo. Brincadeira, continua. continua. Você tá Ah, você acompanha Traoré? É, você tá não. Você essa notícia estará lá saradinha, você pensa. Não, Como já não ver, não. você tá muito daquelas notícias Não, ali. a mim sempre me acompanha. Pô, a mim gosta de alguém lá que você tá fazendo, você serve de suporte. Às vezes serve de cobaia. Pa pode, mas repara, por isso mas chega tempo. Eu até parece com bandeira de Burkina, vou lá. Continua. Mas chega tempo, né? Yeah. Pô, de África, sei de situação que está. Pô, tudo coisa é África que tem. É a África está mais baixo. A nível econômico, pô, mora está por mais baixo, está falando. Na dia ele contente com o presidente, parece ser presidente do Uganda, né? Uhum. Que Donald Trump convida para a América. Fala, não, tá bem, não tem negócio ali. Tá tem que ir aí. Vai negócio lá, mas tá bem, não tem negócio. Esse que mexe, que tem nós. Yeah. Pô, tudo matéria, tudo coisa que eu mexe. Uhum. Ele é na África, isso. Isso é. Esse que estou de ela sim, você. Sim. Mesmo. Pô, desde o início. Repara, não de que as músicas de antigo grupo Rabelado. Yeah. Ninguém te venceu. Nozinho, Esse sentido terra. nozinho, nossa história. Sim. Eles vêm com Bíblia Nós com maldade. no coração. O nasce só porque fica na barriga. Aquele que é a história um monte de nós É aquela- estudantes, eu. É tratar o valor, só que se vende. Yeah, só E que que ela- a nós também, culturalmente, não ter um custo valor, só que nunca tem. Yeah, Sim. Repara, nós, não língua. yeah. Gente lá de fora. Tá estuda, tá jovem. Tá investiga, tá investe. Mas nós ali, tem fica só na aquela de Badulândia com Portolândia, com ele, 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 na bacandessa. Badiulândia. Não, falaram com você, Badiulândia, Badiulândia. mano, explica ele para o Então, às vezes usa aquele termo, isso, aquele mod, aquele que você está falando, foi, ó, aquele tem Badiulândia com você. É que a história ali era Valdius. Agora, não, na crioula, não pode Badiu. Yeah. Assim, né? De, de Bajudos, que não tem que a história de Badiu com São Badiu, você entende? É que a história, mas cada um te explica de sua maneira, você entende? Que você está dividindo com ele. Sim. Tchau, tchau. Agora, só que está falando, pronto, e uma pele socorro, diz es, es dura contrário de forma, Sim. diz fica assim, e a pele clara, estrada, mas é ali não estou de alguma mistura nas igual. Yeah. Tudo é sangue vermelho. Yeah, aquele que é Tudo tem identidade. 12 metros de tripa. Não, mas aquele que é a real identidade. Você aquele dia que me falaram, foi na fim, vou assumir essa transfusão de sangue. É la ku ta ba odja, bon, às vezes broda pode ser dos kauverdianus ka ten mesmu tipu sanguíneo. Às vezes bu ten ki ba djobe un algen ki é un xinês ki ten kel mesmu tipu sangi. Ki Ma é abo é bo só, djobe ten na bu inpreson dijital, ka ten ningen na mundu ki ten di bo. Yeah. Bo é bo só, nen ken ki é jémiu. Bu sa ntende? Sim. Nton É é igual. é kes diferensa li ki nu ten ki sabe djunta-s, ma nos é un. Yeah. Un korenti pa más ki el é fórti, Ma ki tene ligadu é un elu so. Yeah. So bu korta kel elu, e perde se forsa. E ta perde. Sim. Yeah. Pamo bu se, kes kuza ki bu sta papia li tudu, e ta, e ta ben na bazi di prinsípius, ka simé? Ke kes prinsípius ku ta leba pa skola, kes ku ten ki tene dentu kaza tanbe. Pamo kada prufesor é kel bazi, kes prinsípius ki el ta karega. Nton, abo tudu kuza ku sta papia li, i kes prinsípius ki bu sta ta difende li, ku sta ta transborda, e ten e ten a ver xa fasin ku kel bu entendimentu spiritual di kuzas, bu sta ta ntende? Ki é modi ki bu ta leba, pamodi txeu dias N sta ta odjaba, pur izénplu, é un kuza ki N postaba ki Bu ses ten kel kuza di siparason. Kuza ki N kre fla izatamenti é kel-li. Modi ki es txeu bês é un postaji ki N poi, pur izénplu, ki ki tropa i pulísia militar bai na Brazil, es bai entra nun skóla pamodi ma sinhora sa ta kre inxiná kuzas di relijion, pur izénplu, di matriz afrikanu. Nton bu ta odja un preokupason ki es ta fla, nau, ma kes asuntus la debe ser siparadu. Ma bo, pur izénplu, bo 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 é ménbru di igreja adventista, ka simé? Kes prinsípius ku ta karega, bu ka ta sipara kes prinsípius ku ta prende ó ku ta bai kómu prufesor. Bu ka ta bai nesesariamenti ba leba relijion, má bu ta leba tudu kes ensinamentus li ku sta fla. Bu fala di alimentason, bu fala ke. Nton é kel-li ki N krê pa bu fala un kuzinha sobri formason ki un indivídu ta ten i manera ki el ta influensia-l na ki tipu di prufesor ki el ta ser. Família é sélula viva di sosiedadi, di kualker sosiedadi, strutura di kualker sosiedadi. Si família sta distruturadu, i oji na na Kabu Verdi ou na mundu interu nu tene família distruturadu, nu tene família disfunsional, ou é só mai, ou é só pai, ou é só avó. Alvês ten un termu ki es ta uza ki mi N ka ta ntende, ta fla, mi ki é mai, mi ki é pai. Nau, bo é mai, bo é só pai, bo é ka mai, bo é ka pai. Agora, só ki ten valores ki ten ki ser trabadjadu, ki ten ki ser resgatadu inda na nos sosiedadi, independentimenti di ideolojia pulítika di kada algen, di prufesa, di fé ki bo ta prufesa. Bo ten valores ki ka ki ka ta mexedu nel. Pode mexedu na tudu otu kuza, ma valores, prinsípiu, étika, moral. Pur isu ki oji nu ta atxa na skola ta dadu disiplina ki é só igreja katólika ki ta da. Idukason mural. Asi mas ben straga na skola katólika. Ah, ok. Sa ntende? Pô mi ta fala ku alunus di valores, ma N ka ta fla ma mi é adventista. N ka ta fla ma mi é kriston. Agora, dipende na konbersu ki N ta konbersa ku es, es ta fla, nau, profesor, individu li, ô sujeitu li, el ta ntende algun kuza. El sta nun otu nível di kunhisimentu, el sta nun otu patamar. N na papia ku algen. Mas alvês bu ta ta fla, nau, edukason moral. I ami N fla, pamodi ki mi N ka pode lisional? Es fla, nau, mi N ka katóliku. N fla, mi é katóliku apostóliku di Jezus Kristu. Ami N ka apostóliku romanu. Ali ki sta diferensa. Mas nu ten mas un profesor, Oscar Crisolito, e ta lisiona la na skola di Eugénio Tavares. Ah, ok, mi ka sabia nen ma kel-la tinha. Pô, e pripara valor, e pripara sosiedadi. Pô, propriamenti Skritura fla la na un di ses livru, na un di ses ivanjeliu, na se epístola, Ivanjeliu di São João, el fla, Purki Deus amou mundu di tal manera, el ka fla ma é pa pretu, el ka fla ma é pa branku, el ka fla ma é pa riku, el ka fla pa pobri, ki deu se úniku fidju para tudu. Ivanjeliu é tudu, é ka un parti nau. Tudu kel ki kre. I nen tudu ka ta kre. Senpri ta ten diferensa. Uns ta kre, otu ka ta kre. Propriamenti na familia bu ta txega. Tudu kes ki sta riskadu na Bíblia, tudu e ten ki kunpri. Nada é ka kuza novu, é so ripitison. Nada é ka novu dibaxu di sol. É ka mi ki fla. É só N sa ta afirma kuzê ki sta. I oji alvês nu gosta di partilhariza tudu kuza. Dja nu ta partilhariza ti ki nu ta fika na fanatismu. Antis ta flada, Francisco tal, Ulissi tal. Dja sta. Ulissi e termina se fazi, se trabadju, se mison. Gosi é Francisco pa kontinua. Antis era Joe Biden, kel-li, kel-li, kel otu. Joe Biden tirmina di sel. Aliás, antis era Obama, Obama tirmina di sel, Joe Biden ben toma dispôs. Gosi, Trump dja ben toma. El tanbe ten ki tirmina se mison. Sim. Mas so ki alvês nos nu ka ta oia kela, nu ta odja po interesi alvês ta sega-nu entendimentu. Pur isu nu ta fika kai na kel ária di fanatismu. Nu ta fika nu ta briga. N ka sai si bo é un posta ki un enfermera di Santiagu, ki é nha irma, ki fase. É únika ki agradese Ulisses pa se trabadju, né? Independentimenti di krensa, purki é direitu ki nu ten konstitusionalmenti di skodje partidu, relijion ki nos nu kre. Ka ta ameasadu, ka ta julgadu pur kauza di bu konvikison relijioza. El fla Ulisses, obrigadu. Oji N tene vida más folgadu grasas a bu pulítika di bu guvernason. Ma é úniku i txeu algen manda-l ba kabesa na fanatismu, kel-li, kel-li, kel otu. Nen kel otus ministru ki sta dintu polísia ka fla. Bon, mi N ka odja si es fla mi, ma el bai na redi sosial el fla. Ok. Pô, i ingratidon ta duê. Má ku fazedu un kuza, ku fladu muitu obrigadu, muitu agradesidu, bu ta xinti vontadi di torna faze di novu. Má alvês anos nu ka ten kel kultura di fla obrigadu pa kel agu li, agradesidu pa kel agu li, obrigadu pa kel jestu li. Pamodi si bu da-m 9 bês, bu ka da un bês, sima es ta fla, bu ta da katxor kumida, 3 dia ta lenbra di bo 30 anu. Bu ka ta faze un kuza, oxi N ta skese di bo 30 anu, sa ta da diferensa. Yeah. Não, é que é, é, é kel parte li, bu sta papia di valores mesmo. Nton, N fika ta pensa, e uns décadas atrás, por exemplo, bu ta perguntaba un jóven ô un kriansa kal ki é ses referénsia, el ta flaba bo talvês profesor ô ô un pastor ô un padri, el ta fla-u ses pai ku mai ki é ses referénsia. Má oji en dia jóvens referénsia é otu. Abo bu ta atxa ma nos sosiedadi sta na un era, imajina, nun era di informason ki nu tene tantu asesu a informason, nu sta ta perde kes valoris li báziku umanu? Oji nu tene más meius Nu tene más rekursu, má nu sta más dizinformadu. Más dizinformason di ki formason. Pa propriamenti sistema sta si, sta programadu asi pa dizinformau. Ma bo ku tudu internet, ki é so bu piskiza mo ki N ta iduka nha fidju, kes kuzas li, modi ki nu sta bai so pa tras? Pamodi oji i na na sosiedadi ki nu sta, sosiedadi di teknolojia, nu sta li sin sin nu sta na mundu. Nu sta li, nu sta na munti parti di mundu li, ma nu sta li sin sin. E si tanbe ki oji familia sta dentu kaza, prezenti ô ozenti. Maridu sta li, mudjer sta li, mininu sta li, ma es sta tudu prezenti ô ozenti. Oji ka ten kel asi, kel konvíviu di pertu, pa nu ten ki sabe tra kuza dretu di mídia, di rikursu ki nu tene oji. Imajina kel bes pa baba kureia, pa ba fazeba un ligason pa Mérka ô pa Europa, alvês ligason ta kai, nen mensaji bu ka ta obi tudu. Ma oji é un kliki, si bu sta papia ku familia na kualker parti di mundu, kel é un di kes vantaji. Ma propriamenti skritura ja flaba, ka sibi? Ma na últimus ténpu, ki é kel ténpu ki nu sta li, ma siensia, i oji bu ka meste nen abri algen pa faze pa faze un intervenson sirúrjiku. É sô bu txiga bu djobe la bu testa. Até ki oji es ben ku novu kódigu pa ben dizafia Intelijensia na artifisial. Ta ntende? Ma intelijensia artifisial ka ta faze tudu kuza. Yeah. E ka ta da kel kalor. Onti nu Aki sopra fusta. Yeah. E ta ntende? E pode tenta faze algun kuza. Até Xina dja faze e mákina ki propriamenti el mete troka ses bataria. Se trabadja 24 es ka ta diskansa. Mas bo nunka sta programadu si. Bo sta programadu pa trabadja, pa bu diskansa, pa bu rikria. Yeah. Asi, agora tem coisa de diversão. Na diversão ta ben confusão, bu sabe? Sim. Às vezes não pode bai num futebol, digamos assim, não ta pôr um pé rixo, sabe? Yeah. Dela né, às vezes aquela hora já amizade pode mágoa. Deus sei guerra. Sabe? Por isso tem que fazer recriação, não diversão. Yeah, recriação. Uau. Pamó é, é importante kes questões li, pamó nu sta más preocupado ku nos prugrésu komu un nason, má nu ka sta djobe valoris, no, pamodi bo dadus ku ta odja di statístika i ki nu ta kumula, e ka ta fala di kes valoris li, bu se. Nton, nu sta ta fika parse-m kada bes pa tras. Ma nton na lenbra tanbe di kel kiston, un ki ta preokupa-m i ti inda ta preokupa-m, ki é kel kiston di gravidez prekosi. Não. Modi ki nu sta na, na, ku nos minis na skola E sobri kel-la? kulpadu é sistema. Esta kel prublema li é grandi dentu di. Kulpa é na kes ki da kara, ami, ami, ami N ta konsidera e responsável di sistema di Ministériu di Idukason responsável pa gravidez prikosi na sala. Oh yeah? Tudu ten se tenpu. Kila ku ten ki poi na kabesa. Sta skrebidu. Tenpu pa bu mori, pa bu nasi, pa bu vivi, pa bu sta pertu, pa bu sta lonji, pa bu abrasa, pa bu afasta. Ma jovens kre fazi tudu omesmu tenpu. Kre fazi tudu fora di tenpu. Fora, yeah. I tanbe é kel kuza ki nu papia di sistema di alimentason. Pamodi oji txeu alimentason sta ser adulteradu ki ta ka ben dizenvolve prusesu na bo. Sim. Bu rapara kes jovens ki sta duenti, ta fla, Nau, nos sta xinti ma es sta mudjer na korpu di omi, omi na korpu di mudjer. Ntende? En ves di es dadu tratamentu, es ta dadu apoiu. Nau, ma es ses direitu. Bo ka ten tersera via. Paga lus na sukuru, pega gatu pretu na rabu. Difísil. Ma es krê pega o. Es ta dadu apoiu pa es pega. Mi N ka kontra LGBTIQ más. Mi N ta ama es moku, ma N ka ta apoia kuza ki es ta faze. Ntende? Oji nos jovens, a tenpus era liseu Santo Anton ki ganhaba primeru lugar na gravidez. Dispos ami ku un kuza ku kuriosidadi li sin sin ki N ten go, ki N tene un ideia N ka sabe si bali. Ah bo jovens di skola amor di Deus ka ta engravida. Oia? Ami N sabe pamo kes ka ta engravida go. Pamo? No, mi ka, kela nunka, bu sabe, N ka para nen N ka pensa-l kel parti la si la Jovens di skola Miraflor ka ta engravida. Des es é ka fértil. Hã? Mas kal é diferensa? Ah, jovens skola amor di Deus, li sin nos vizinhu li ka ta engravida, enton es é ka fértil? Não, es é fértil sim. Ah. Kuzê ki é diferensa? Enton é pa no poi irmã na direson di tudu liseu. Ala ta diskubridu sesta-fera ma bu sta grávida, segunda-fera bu ta duspi batina. Bu ta studa na otu skola. Ah, es ta trodi la. Abo é skola ku bai, bu ka bai maternidadi não. Agora, kel otu liceu ta apoia, tem de não, é bom, é ka ta fika num bonito pobre jovem, grávida, e na ku se uniforme vestido na meio di kel otu, ma ke ta comporta, ma ke ta sabe comporta. Agora, ma bo, se bu, se bu expulsa, Silvio, Não, ka expulsa, não, ta servi de exemplo. Logo, na primeiro momento, machadada na raiz. Lá es Kel ka ta, primeiro, lá ke, liceu es ka ta. bo é algum aluno di escola Amor de Deus grávida? Ku uniforme bistidu. Não, não, e gosi ku fla. Bo é algun di skola Miraflor? Não, propi é un kuza ki nen bu ka ta imajinal. Bo, bu ta, é pur isu ki bu nunka ka pensaba el pa bu ta Não, imajina ma es ka irma, ta. ami N ten dos mes di skola la konvivi djuntu ku el la, ki N ba aguenta féria la. Agora N tive kuriosidadi di pergunta jovens. N fla, nhos nton jovens di es el ka fértil ki? Fertilidadi é so na kel otu liseu? Sim. El fla, não, ago li su irma da konta, kinta-fera. Ma bu sta grávida? Dja Sesta ta dja meste bai. nen. No, dja e trega uniformi, prinda bu spera otanu. E vaga Kuas tudu otomátiku. moto. Uau. Bu ten tenpu pa tudu, ma jovens ka tene tenpu. Ma i pais tanbe na kel kiston li? Nunde ki sta pais? I txeu bes, i ten txeu pais, ta si me, ten txeu pais ki ten kulpa na kartóriu, i ten otu ki ka ten. Otu ta fazel pa uma kuriosidadi. Dia dia li nu prezensia un jovi, se mai dal dos xikotada. Nton es foi troka ta konpiti ku se mai. Se mai fla-l si, Kabra, el fla, bo é más séria ki mi, ku dos fidju solteru. Uou! Bo mi ti na sa skandalizadu. Pô, mi N ka sai si mi di kes ténpu más atrazadu, si mi di kes ténpu más konservador ô kuzê. Pô, mi a ki N oia kuza si, inda koléga di trabadju, uns pedreru ki N tene na trabadju la na un óbra ki N sa ta orienta la, El fla, Nau, mas un fla se mai si, Eh, abo kre freska bo so nton? Uau! Mininu di 16 anu. Ki fla se mai. Ki fla se mai. Eh, bo é bo so ki kre freska? El não ntende kuzê ki N kre fla. Ele. El não Ya, ntende. ya. El não Você pensa, se mai própi ô? Eh. El pensa ki sua mai ka tinha izénplu pa da mininu. El riba mi, kes kuza ki N fala, kes kuza ki no papia di gravador di mininu. Ya. Então, a mãe ta el ka ntende. Alunu ta ba skola ta konpiti ku prursora, pabia prursora sta grávida i ta engravida tanbe. Prursora é prursora, djobe meza di prursora, bu djobe bu meza. Meza di prursora é más altu. Prursora sta na otu nível ki bo bu ka sta. Oxê ka ten diskulpa, es sta faze-l é bri di korpu. Agora ten txeu ki é pur asidenti ô pur violason, não sei ke ki nu pode fla si, mas é kontribui tanbe pa es ser violadu. N pode sa ta parse duru, mas ami na kes kuza li, pô, tudu ten se tenpu. Pur isu ki mi ten dos fidju, un fémia un matxu. N fla kel matxu, Ka bu faze trósa di ninhun fidju fémia di ningen. I kel fémia tanbê fla, Mi tanbê N ka ta seta ninhun fidju matxu pa faze trósa di bo, pamodi mi N ka faze trósa di nhos mai. Nton, bu ta atxa ma é na manera ki nu sta ta iduka, ma nu sta lébi dimás? É kel-la, nu tene mô froxu. Txeu pais tene mô froxu, mininu dja toma mô di rédia. Es ta kontrola. Poi es ta atxa dja ma mi es tene petu xeiu, koxa un bokadinhu, anka dizenvolvidu, mi es da mudjer. Ma é ka kel-la ki é mudjer, ka kel-la ki é omi. Ma bo nu É ten, maturidadi. bo nu ten, maioria di nos, pur izénplu, nos ouvintis es sta fóra Kau Verdi, na Fransa, na Purtugal. Bu sema la mi ka fásil, pamodi mó ku ta da-s Pur un isu ku, indikason. pur isu ku ten ki Pô, la ten instrui-s diri. pulísia. Sin, bu ten ki instrui-s dipôs. El, si es krê kriau prubléma, es ta kriau prubléma. Ma eu pô mon nes, ma eu viola ses direitu, kel-li, kel otu. Ma es ten ses direitu i sen ses dever. Bu ten ki papia ku es di li. Sima nha falisidu pai ta flaba, Ken ki é grandi é na se kasa. Ken ki ta mora ku algen ka ten txabi, el ta txiga sedu, el ta labanta últimu, el ta lanta primeru. El ta deta últimu, el ta labanta primeru. Mas oji nu sta nun mundu ki oji tudu é normal, dja tudu sta banalizadu, dja bira tudu normal. Agora, si bo skritura fla pa bu dexa bu mai, Pa bu dexa bu pai. Pa bu ba djunta ku ken ki bu skodje ku nhos tene projetu. Ma oji go, si bu mai ka ten dinheru, bu pais ka ten dinheru, ta fika la. Ala nha irma ta trabadja li na Purtugal, li na lar di idozu. Fla gentis tudu maguadu di vida, tudu xatiadu. Aves ki bai ta fla si, N ta fla si, kobra-s un abrasu. Aves ki da un abrasu, ta fla si, ma i dura ka dadu un abrasu. Propriamenti é nos, alves ali ki sta li. Imajina kes algen grandi ki txiga kel sertu altura. Es ta meste un abrasu. É legu ki família ta pega ta diskarta-s. Ta atxa ma é un fadu. Ta atxa ma é un tropesu ki tene. Ntende? Ma N oja tanbe na redi sosial. Ami N ten txeu kuza ki N ta tra na redi sosial ki N ta kunpanha. Nton, jovi panha se avó, e ba leba pa un lar di idozu. Nton dispôs rapazinhu bai dispidi di se avó, e ben ta txora, ben dentu karu, e papia ku se pai. E fla, Bo pamodi bu fika si? E fla, Nau, pamodi panha vovô ben poi li. Ami tanbe N ta panha-u. El fla, Sima vovô N ten poi li. Es torna dixi di karu, e toma se pai, e ben ku el kasa. Buse, bu toka nun un asuntu ki N ten stadu ta dibate-l es tenpu, pamodi N ta vizita uns lar di idozus. Nton, é un kuza ki na Kauverdi, buse, Ami ta, e ka tinha. Sim. Ami ta lenbra, bu se, é un kuza ki ka tinha. Nu se metia na Merka. Sim. Ma gosi e sa ta kria. Cruz Vermelha tene, Câmara tanbe tene, alguns Tem instituições privados tene, propi. sim. Sa, sa privadu na Palmares li ki staba na São Filipe. Tem Ki ben fika li. privados ta, ki sa ta kria. Nton, abo é, é pamodi? Bom, é kre, oxi ningen ka tene tenpu. Nu sta num mundu bastanti ajitadu, ningen ka tene tenpu, ne? Tenpu, é. N pode fla kuza ki es pode xinti grabadu di mi. Bu sai ma fidju é ka família? Fidju é ka família? Nau. Família é mudjer ku maridu. Pamodi fidju a ki kria, el ta ka studa. Ma gentis ta fla ma mudjer ki é ka, ô ki é ka É dos família, bedju ki ten nem ki fika fidju. dentu kasa. Un ten ki ntera kel otu, ten ki dispidi di kel otu. É kenha go? É mudjer ô maridu ki ta primeru? Dipindi. Dipindi di sirkulu di vida. Nhos ten ki fika dos bedju dentu kasa. Pur isu ki Bíblia fla, Aki bo bu dexa bu mai, bu dexa bu pai, bu uni a bu mudjer, nhos ta fundi, nhos ta torna un. Un sô. I dispôs nhos ta sipara é ku mórti. Yeah. Má oji dja sô N bira feiu, dja N ka mestedu más, sô Yeah. Maria bira feia, N ka meste Maria más. Yeah. Má N ta diskese. N ta diskese di kel-la. Mas Bíblia fla, ka si mê? Ma kel ki Nhordes ki djunta, Ma ka ten ningen ki ta sipara. Alvês boka mundu. Undi ki bu txiga oji bo ku bu família, bu vizinha ka sta, ô bu kunhisidu. Alvês nu ten txeu kunhisidus, nu ta pensa ma nu ten amigu. Nu ten más kunhisidus di ki amigu. Poi na difikuldadi ki ta nase un irmon. É ka mi ki fla, sô N sta ta da vós di kuzê ki sta skrebedu, ka si mê? Mas oji nu ta oja, a ki bo bu ten, bu kredu, a ki bu ka ten, bu podu tudu difeitu. Alvês ten txeu algen ki ten vergónha di mostra algen se família. Ami, infilismenti, N ka sta mutu sábi li si N sta pâpia, má dja ten sais mês ki N toma maior gólpi ki N perde nha mai. Má mi ti inda N ka seta ma nha mai móre. Nha mai xintadu sima nu sta si, labanta, bai distánsia dos métru, kai si di róstu si. Mi ti inda N sta spantadu ku partida di nha mai. Sta Mas normal. ami N ten otu kunhisimentu a rispetu di kel-la. Dja kel-la ki ta tenta djuda-m supera kel-li. Mi nen ka bisti di pretu pa N da mundu satisfason, pa N da publisidadi gana sima nha mai móre. I munti algen fika stranhu, es ta fla, E bo se mai móre, el ka. Kes otus nhas irmons tudu es bisti, kada un ten se manera di infrenta dor. Ma mi N ka ta infrenta dor ku tristeza alvês. Pamodi Bíblia fla ma spiritu abatidu ta faze osu ta seka. Mas ma korason alegri ta sirbi di bon ramédiu. Ma mau ku ta konsigi. Você ntende? Dipende, pô, mi ten otu orientason, ten otu prinsípiu, você ntende? É kel-la, é kel-la ki N sta fla, kal orientason? Pamodi pode ser algen ta obi nes mumentu ki sta pasa pa mesmu tribulason. Mi ten orientason di akordu ku kel ki Skritura Sagrada ta fla. Asi mê, ki morti é pasaji di un vida pa kel otu. Ma mi N sabe ma nha mai nada e ka sta obi, nada e ka sta papia, nada e ka sta xinti. E sta la na un sonu ate manhan di resureison pa e ba ntrega-u se konta. El ta da se konta, kel otu ta da se konta. Pamodi propriamenti Skritura fla, Ken ki sta bibu, ma sabe ma e ta móre. Mas na ken ki ya móre, e ka ten mas kumunikason ku ken ki sta bibu. Nton kel bês otu el bês txeu algen ta fla finadu, finadu, não sei kê, ma finadu oxi bira kuazi ka ten. Finadu pitxoka, finadu pitxoka, kuazi dja ka na dizuzu. Sim, tinha txeu kel kuza di xuxu di entra na algen. Sim, dja ka na dizuzu. Sim. Ma bo xuxu ka ta, finadu ka ta kamba na mokeru. Un algen bébadu, el ka sabe, é kuza stranhu. Bo é tenpu, na 2019, munti algen panha E corona vírus keli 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 otu. Yeah. Ma mokeru kuazi ka bai Ninhun mo mo preta ta sta ali sin na rua ki mandadu tudu algen pa dentu preta andou riba dou baxu broda ka to yo ma ka so el nun des ka duense rapaz fla ma dja diskubri ramedi di covid ma é grogu yo ah pronto rapaz fla ma é grogu no ma é kuzas ki pa pondera po mi kela dja dura ki na fla mo ma es ka duense ninhuma sima ku sta fla li É pur isu ki N fla pa spandi na kel ideia, pamodi kes mensajen ta kontinua na na kel kiston li, pamodi bu se a nos tristeza ta bafanu txeu. Inda onti N sta odjaba un reportaji sobri suisídiu na Kau Verdi, bu se. Nton, el é un kiston gravi ki nu ten li, i el ta bai na bazi di kel kiston, ó ku ka ten kes prinsípius la spritual forti, nton Suisídiu é un di kes kanpus la. Mésmu jóvens, kriansa, jóvens mésmu, kes alunus asi di bo, bu sa ntende, ta pasa pa mumentus ki txeu ta suisida. Pur isu ki bu ta odja ma i tiulojia ku biolojia ô ku siensia ma es ten ki anda djuntu. Ten un parti ki kel otu ka ta splika, ki kel otu ladu spiritual. Bu ta splika alvês duensa fíziku, agora duensa mental. Bu ten ki tratal ku kuzas spiritual. Po dentu di bu kaxa masa sinzentu li, ten un parti baziu la ki debe ser intxidu senpri ku adorason. Ou bu ta adora kriatura ou bu ta adora Kriador. Sa ntende? Mas oji nu ta odja kes ta fla ma sosiedadi sta kel-li, sosiedadi sta kel otu, nu debe investiba mas. Repara, tudu kes jovens ki ta odja duenti li é pur kauza di dos fator, sonu ku fomi. Pamodi ke ki lebadu sentru di tratamentu, rekuperason, ki es dadu midikamentu, ki es durmi, ki es kume, es ta korpu ta ristora, es ta torna ben. É sima kes jovens ki nu tene nkarseradu la na kadeia la. Na kadeia, ya. Ta ben, alvês ka ta atxa kel akunpanhamentu, kel enkuadramentu, ta torna volta pa dos, três mês, dja torna bai. Ma otus ta bai pamodi krê bai. Poli es sta más sábi. Dja dja konforta. Sô ki bo ta valoriza un kuza ki ku ka tene, liberdadi. É sô ku sta li ku ta valora liberdadi. Pa mi, N tene 30 i tal anu ta bai kadia. N sta bai kadia desdi 1994. 30 i tal anu ta bai kadia. Mi maioria di kes prezu ki sta la, ki sai, kel ómi, N ta lenbra inda dia N nkontra ku un, el fla si, bo ka ta lenbra di mi? N fla, N ka sabe, mi sima N ta anda txeu li. El fla, nau, la riba. N fla, na undi? Pô, a kes fla Olanda ô Fransa. Dja N ntende ya kódigu é na undi, mi nhos konxe. Nton el fla, nau, mi N ben tene dos táxi. N fla, nau, nton kontinua, jóven, dja sabe sistéma mo ki sta. Agora bo ki sabe. Konhisimentu é kel-la, ka ten otu. Agora, ten txeu ki fla si, nau, mi N ben, mi N konxe un ki somada. El ten kuazi 16 anu na kadeia, ma ti oji el ba segredu. Ti oji el ba izulamentu, kastigu la. Jovi, izénplu, nota 10 sima brazileru sta fla. Ma el sai, el ba somada, N ba txa la somada, dispos N bai ku el na barbaria, ba faze un tratamentu, dispos nu ben, nu ba sisti prugrama, el ba un festa. Un festa. Nossa Senhora da Graça. La e txan di tanki, ok? E kai riba mo. E fika ku vergonha e torna volta. Pô, vida é feitos di keda. Yeah. Pai da fé, ki kriston ta konsidera, Abron, e kai. Yeah. Ma Abron labanta, limpa tera, e ba atravesa ku tela, e ba kel otu ladu. Sim, sim. Abron ka, e ka skodje kel ki se mudjer fla-l, kel ki Sara fla-l ku Agar. Yeah. Antis ki Agar ben rezolve volta na vovó, e fla, no, N ten ki spulsa-l. Mas kuzê ki nhos fla, no, Agar, toma bu mininu bu bai. Kel-li é kel otu stória, bu sta ntende? Alvês di kes kuzê di família, bu ka ten ki dipende nen pa A nen pa B. Tudu skólia ten un pérda, ten un ganhu. Yeah. Bu sta ntende? Alvês bu ten ki sabe perde ô bu ten ki sabe ganha. Abo, bu fla ba kadia pa es ntende dretu, é ka komu rekluzu nen prezu, tá? Ki ten, bu fla ti ten X ténpu ta kadia, ma un brother di nos ki bai 5, 6 bes e é ka kel kadia la ku ta ku bu sa bai komu. Ami N ta bai komu komu un komu un amigu, komu un mensajeru, N ta bai komu un palestranti, digamus asin, N ta bai N ta ba tenta fazi konversa ô tra konversa ku rapaz, N ta leba-s alguns palavras di konfortu ki sta skrebedu di akordu ku orientason kel ki sta na Bíblia. Pamodi el fla, Ide, el ka fla pa undi. El da un inperativu la, Ide pur tudu mundu, prega ivanjeliu. Inda el torna fla pa prega na ténpu i fóra di ténpu. Inda el torna fla pa purfia pa bu própi rikunpensa ki Nhordes ki ta ben da-u. Ki nos kriston nu ta fla salvason. Agora otu ta da, otu pode da-l otu nomi. Sa ntende? Sim, sim. Poi, dispois ta torna fla ma tudu kel trabadju ki ta faze li ma ka di grasa. Ma txeu omi sa ta faze pa resebe rekonpensa no. Pur isu ki mi, i tudu bes ki N bai kadia, senpri es ta da-m kexa, Anhos kel prugrama na radiu, i i kel radiu, si no sabi li, ma N fla nhos sabi li, kumida sabi ka ta dura na Ka ta dura, nu ten ki torna. Pa undi ki N bai, pa undi ki N bai, la Praia Formosa, mi so na papia, sinhora spera-m ka konbersa, ben fla si, Bai Silvino. Version. Fala, um olho na voz. Contra com mais um senhor lá na saladinha, junto de mim. Ele falou assim, Oi, Muranca, se tu ouviu, nem bom, nem Fala, não, o técnico vem viaja, Vem depois. viaja da Vaca, vaca gorda acaba, fica só com vaca magra, pô, coisa que é direito. Agora tem um jovem, tem um jovem lá de bairro, ele faz coisa que é direito, assim. Que nem esse que tá coisa. Pamodi, e tem aquele programa, e, e liberta, e consciencializa Txeu algen, independentimenti, independentimenti di zona, pa undi ki bu bai, pa undi ki bu bai senpri, bu sabe nu ten kel audiensia izatu, akila, 10 ora, familia tudu xintadu, mininu tudu na un kantu, radiu abertu, i ami alves ta ben ta tive privilejiu mi era primeru senpri, ami é so fladu, linha abertu, alves mi ta fadjaba. Oh, ma bu sta interesadu, ma gosi alves N ta fasi kel kuza li na live, na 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 gosi na social media kel bes nka tinha social media nho nhos tinha facebook ma ami nka tinha ami nen ka ta nen smartphone nka tinha mi era xoka pika uma bai nton gosi nta ben kontas kel kuza la interesanti ki gosi bu sta li ke sa ta ben obi propi kel tistimunhu di kes ki stevi la na kel tudu kel trabadju sima ku fla di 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 imansipa nos povu po ami mesmu txeu bes nta spanta ku ora ki pesoas ta ben na mi men Ta ben na mi adi sta un joven e txiga e N sta na nun live na tiktok nu sta falaba di uns kuza inpurtanti kel mos pidi entra nton e fla mi obi e fla N obi voz di nho e fla N pidi N subi so pa N fla nho modi ki kes mensajens salvan E fla, e fika ta fla, Nhos salva-m. N fla, Nau, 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 nau. Anos é somenti, nos é servus, brother. Nos nu ta kare, no ta karega kel baldi di agu, ô kel garafa ô baia di agu, mas kuzê ki sustiu é kel agu mesmu. É ka, nton ka ben, ka meste glorifika-nu pamodi kel kuza ku fla, pa amor, nu ta fazeba kel kuza la, brother. É. Agora nu sta ba prugrama na rádiu, 10 óra. Alvês, a ki da óra di tirmina, eles fla, ah, tirmina faxi, não, nós hoje. Tirmina faxi. Ah, tirmina faxi, que digo, alvês conversa, pô, lá na aquele programa tive momentos altos e, não, tive só momentos altos. O único momentos baixos que bem tive aqui na 2000 e, 2016, que minha irmã me morre, que nunca bai. Que foi aquele último programa que. Yeah. Sim, sim mesmo. 2016 que minha irmã me morre, já que nunca bai, no mês de julho, Yeah. que tinha era um encontro que tinha com o jovem de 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 Várzea, que estava na coisa de, de muçulmano. Sim. Já, já aquele programa, ah, Mi sta na vizita, ma N tinha nha móvel, staba ausenti na vizita, N staba obidu na prugrama, poi el staba konetadu, staba prugramadu. No, Gusé, é ki a dias N papia, tudu kel kuza ku sta papia li é krusial pamó nu sta na un konversa, era nun nun live, nton, Gusé, bu ten diferentis i pesoas di diferentis krensa, nton es ta kistionaba, Gusé, bu ten kes ki ta fla, pur izénplu, es fla, yo, ma es ka ta kridita na Deus, otu ta fla, sta flaba la i ma relijion faze kel-li, kel-li, kel otu. Nton, bu es ta fla kes kuza ki ki Vatikanu faze txeu na stória, nton es ta reklama kel-la. Ma N ka, é mésmu kel kuza li ki N uza pa N pa N fla-s di ma nha pozisionamentu é ki non sô, N ta splika sénpri ki N fla, non sô kes prinsípius ki N panha, pur izénplu, désdi kriansa, é kes prinsípius, pur izénplu, ku ta bai igreja, bu ta kumesa ta obi kel kuza ku fla li, bu ta kumesa ta obi ma i mensajens ki ta djuda-u foka, ka simé? I, i dipôs N lenbra-s, N fla sin, ma mésmu mi na bai kadia, ku ka bu toka na kel asuntu ki N fla, na ta bai kadia, ma txeu brodas ki N ta konvidaba pa bai ku mi ka ta kre bai, ta fika ta da sô diskulpa, ta fuji, ka ta bai, ma, ma tinha menbrus di diferentis kongregasons di igreja ô ki ka ta fadjaba, es ta bai tudu sábadu, es staba la. Nton, ma txeu pesoas ka sabe, N fla, es sta bai kontinua. Pur isu kel óra ki N fla, pa splika dretu pa es ntende ke kel parti pamodi ku ta bai la, pamodi e ta papia di kel verdaderu rilijion, se, ke ta fla, kel é parti mesmu di bu ntende i ke ke vizita bu ntende prezus. Propriamenti skritura ta fla rilijion verdadera é kel ki ta trata asuntus di viuva, di órfus i di kes ki nesesidadi ka ten algen. Bo ki é ses vós, bo ki é ses ovidu, bo ki é ses odju. Asi? Mas alvês txeu ta pruveta di kel situason la pa e pode tra se própi dividendu. Ma ta fla ma relijion pura. Relijion pura, izatu, imakuladu. É kel ki, pur isu N ta fla brothers el txeu bês ma E ten a ver mesmu ku el skola li, ku intende. Pamó, pur izénplu, mo ku, kuzê ku ta fla-s? Ô ken ki sa ta obi gósi li? Pamó mi ta faze-l txeu, N ta fla, es ta fla-m sin, Abo, óki N bai Kauverdi, i mo ki N pode djuda? Mo ki N pode djuda-u? N fla, Nau, bo bu ten kadia na Purtugal, yo. Bo bu ten un ospital na Fransa, man. Bo bu ten jóvens perdedu na Mérka. É ka nesesáriu sô bu pensa, inda onti N sta flaba es, di ben djuda-nu li na kel forma, má sen atende a kel xamada li di pamodi es ta fla, Kuzê ki mi N pode faze? Txeu bês, Modi ki N pode faze? N ta fla-s, Vizita órfons i viúvas, tudu kel kiston li, má bo pa bo, pa es ntende kual é gratifikason ô kal ki é frutu ki bu ta kodje. Pamodi txeu algen ta fla, ma bo kel-li é pa kê, Djodje? Abo, ku tudu kondisons, bo bu sta sai pa ba, bu pode sta ta pasia, bu sabe faze kel-la. É, maior kondisons, maior priviléjiu, i Skritura fla ma Jezus dexa tudu i e ben. Kuzê ki traze-l? Kuzê ki txomadu? Amor. Amor. Entende? Pur isu ki el fla, purki Deus amou mundu di tal manera. Tanbê el torna fla, di grasa nhos dadu, di grasa nhos ta divolve. Nton, anos, i anos nu ta dadu el di grasa, anos tanbê nu debe ba partia ku otus di grasa. Purki el fla si, fé vem pelo ouvir. Agora el fla si, é sima ten un pasaji na Bíblia ki Kantu ki rainha di Etiópia ba vizitaba Salumon, nton se karsueru i kondutor di karosa staba ta ben, staba ta ben ta lé livru di profeta Izaías, el foi mortu, levadu pa matadoru, no sei ke, kili kil otu. Nton Filipi ben txiga fla si, Filipi, nkosta na kel karu la, bu papia ku joven di rainha di Kandase, sugundu sta skrebedu la. Nton el fla si, Alô, ta ntindi kuzê ki bu sta ta lé? El fla, Mo ki N ta ntindi si ka ten algen pa splika-m? Nton, kantu el splika-l, dipôs el fla si, É propriamenti kel etíopi ki sta ta skrebe-l. El ka fla fransês, el ka fla olandês, el fla, seja, kuza, alvês nu ta, nu ka ta ntende, pamodi Deus ten monti manera di skrebe ki anos alvês nu ka ta ntende lê. El fla si, El agu li sin sin, kuzê ki más ta inporta pa N seja batizadu? El fla, Bon, si bu krê di tudu korason. El fla, El manda para karu. Es dixi agu, es tudu es dixi na agu. Es ta panha agu, es poi. Nton, kel-li pa nu djobe. Pa alvês, Skritura nu ta lé-l, si nu al lé sô lé-l si, alvês nada nu ka ta ntende. Pabia nu ta pasa riba di pasajen. Bu ta atxa undi ku país la ku ta atxa ta fla la Etiópia. Bu ta atxa la si munti otus kuza li, bu ta atxa la ki el fla ma rainha di Etiópia ma sai. Rainha di Sabá, famoza rainha di Sabá, ba ba vizita. Sim. Grandi rei, grandi sábiu. Nton, e obi ta papiadu tantu se sabidoria, i e bai. Yeah. Ma oji, anos tanbe no ten ki sai. Kada bes ki mi N bai kadeia, ki N ba faze vizitason, N ta ben mas riku. Yeah. Pamodi alves propriamenti rikuzu ta fla si, No, abo, kel otu, kel otu, nhos ben pa nhos sta trazenu palavra ki no nu meste li. Pa mi N ka ta bai pa N ba fla prezu ka ten razon, ajenti ki ten razon. Senpri N ta fla-s kes palavra. Po palavra ta firi, bu ten ki djobe palavra ma bu ta tra. I si e dadu ordi pa paga lus, e pa paga lus. Si e dadu ordi pa sai pa ba toma sol, e pa ba toma sol. Anho nhos ka sta li pur akazu nau. Nhos sta li ku un prupózitu, nhos sta li ku un objetivu. I nho nhos tenedu li. Pamodi nhos na kel ki kontise ku nhos, nhos podia staba na otu lugar. Ô na simitériu ô na ospital. Má nhos sta li. Nton, ker dizer ki vida sta ta divolve nhos más un oportunidadi, segundu oportunidadi, pa nhos apruveta. Não, jovem kel fla, mi nka ten papia ku nhos, mi nka meste nhos pa nhos bai igreja adventista. Mi meste nhos pa nhos bai ao pé di nhos Salvador, si nhos ta kridita nel. Só el ki pode djuda nhos, só el ki pode liberta nhos. Nhos sta li na kuatu paredi li, prezu, mas nhos menti ten ki sta livri. Ka nhos priziona nhos menti. I nhos okupa-l senpri ku algun kuza. Ka nhos ben xinta li, mô dentu perna, pa nhos fika ta txora mizéria, pamodi negas ka ben djobe, linguajen muderna, negas ka ben djobe, negas kel kel otu, na sei ke, nau. Negas. Negas ka ten nen djobe-u. Ô negas sta ku mágua, ma ka ten djobe-u. Es ka sta dretu, men. Es sta duenti, brother. Brother sta tudu duenti, men. Nau, e tene mágua pamodi e tene rankor, inda e ka purda se kabesa. E ten ki purda se kabesa. E atxa ma e ten razon kuza ki e faze, undi ki e bai, inda e kre pa se mai bai djobe-l la. Debe até N obi últimus múzika li, kuzê li, ma nen ti, pô, mi N ka ten, N ka ten mutu seka si, ma N obi es ta fla si, i mama ka bu fadiga, no sei ke, ta ben, no sei ke, kili, kili, kili otu, agora dispôs, gó, mama pa ka fadiga, dispôs ki dja bai, ki dja fadja, gó ta fla mama pa ka fadiga. Kel otu kanta fla es pasa tudu difikuldadi, oxi es ta dexa boa, el batalha fla dexa-s boa, no sei ke. Bu ten ki aproveita, bu ten ki da oportunidadi, bu ten ki sabe faze skolha serta. Sa ntende? Pô vida é feita di skolha. Mas jovens é ka kre perde tempu. Por isu ki skritura ta fla pa kuse ku sta gasta dinheru na kel ki ka pon? Pa ke ku sta gasta dinheru? Ha? E fla pa kunpra oru, pa kunpra kulíriu, pa kunpra linhu, pa bu bisti, pa bu sukundi bu nudez. Pa djobe justisa di ma oxi indipendentimenti di igreja, mas oxi ta fla no, ami é katóliku, ami na se, ami ami nta konvivi, nta konbersa ku tudu gentis di kualker igreja, basta é na kriolu, no ka ten prublema. Agora, si ten nesesidadi di segunda lingua, no ta djobe, pa biblia fla pa djobe dos o tres algen ki ta ntindi pa komunikason pode pasa. Ensinamentu, já. Ensinamentu, é kuza sério, né? Brothers, Agora, no odja agora nos falesidu irmon ki oxi ka sta li. A sério. Dexa un legadu asi ki nen sta mutu aproveitadu. Bu sai monta el dentu, ma N sen papiaba di kila. Sa ntende? Ah, imajina, ah, nha sai di ken sa papia? Di Constantino Simé. Yo, bu sai ma N sen fla, yo N sa speraba so pa tra palavra. Bon, N sa, oh, teli e ka arrepia, mos. N sa speraba so termina pa N introduzi, pa N fla sin. Pamodi senpri pa ken ki sa ta ta obi, se kantu N kumesaba na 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 social media, ki N entra na Instagram, nton e ta ba txa mi tudu sabru men. Nton e da kontinuidadi a kel ki bo sa fazeba na radiu, e ta baba tudu sabru, nu tinha un uns lives ki nu ta fazeba ki é sobri relasionamentu men. Nton e ta fazeba el txeu i i É incrível. Mo, mo ku, mo ku ben ku el tem. Não, pô, a mim. Tópico gosto de mim, se nem falava dele, mano. Mexe, pô, aquele poema, Deus tem muita maneira, talvez. Sim. Ninguém ali hoje tem um objetivo, tem um porquê que ninguém sabe. Hoje não está ali. Pô, hoje, fazer a mim mais um ano que em casava com minha senhora. Fazem 26 anos. Bom. Mas ele tem 16 anos que mim está ali. Mulher está de outro lado. Yeah. Mas mim está ali. Mas mim tá toma água de vida, para ficar mulher de para ficar ali, para coisa assim. Até tem um amigo na Sucupira que chama Santinho. Ele falou, o único homem que mulher larga que tá maduíce é só mim. Yeah. Ele falou, minha mulher que larga não, minha mulher muda de casa. Yeah, boca, boca, boca toma aquele dor. Não, não, para quê? Então é também. Boca toma. Não, não, boca, boca, boca carrega aquele dor com mágoa própria. Não, vida, vida é feito de momento. Por isso que ele fala, tem tempo para chorar. Yeah. Nós sabemos na livro de Eclesiastes, capítulo 3. Yeah. Nós está lá. Há ténpu pa tudu prupózitu dibaxu di sol. Ténpu di sta pértu, di sta lonji, ténpu di abrasa, ténpu di afasta. Má sô kel algen ka ta ntende oji. Bo, ami, ken ki mi pa N da konsedju? Má djobe pa kuzê ki N sta fla, ka djobe pa ken ki sta ta fla. Talvês ken ki sta fla é ka dignu, el ka ten otoridadi ô izénplu di prunúnsia kel ki el sta ta prunúnsia. Má é sô ki mi ki Quintino marka-m. Sem fla agora, tem que papia, tem que papia mais. Quintino marka-m txeu, por isu ki mi, es é dos algen ki marka-m na es kaminhada li, kel ben ta sta na kes trabadju ta faze li. Ten un sinhor ki txoma Omeros Barro, más konxidu pa Vavá, ki sta na Angola. Un ki ta skrebeba li Servu di Deus, Avisa Deus, Dimingu Mau, Sábadu Bon, el sta la pa Angola gosi li. Omeros Barro, tudu algen konxe-l, el foi grandi sinhor na Angola, ma el dexa tudu, el ben se trabadju di ivanjelizason. pa Cabo Verde e torna volta pa Angola. Ok. E tambe Quintino tambe N prende txeu ku el. E ultimus tempu la na se kaza propi N fika si un é Quintino kran kran si mi propi N ka toma ma Quintino inda N ka toma ma Quintino parti. Ma ma dexanu li e fla legadu nhos ten ki pega. E sempri ten kes algen ki ta ki ta markau. A tempu li onti ontonti Faze 15 dia ki un amiga móre la na Ponta d'Água txoma Nice, Eunice. É un sinhora e panha prubléma di saúdi na 2019. Ospital manda-l pa kaza. E bai, e ba spera óra di nteru la na Ponta d'Água. Tudu bes ki N ba Ponta d'Água N ta ba vizita kel sinhora, ta odja-l dintu di odju si. Kel sinhora ku speransa di nbóra na kama, ma ku speransa. Na kel promesa ki Skritura ta fla. El fla, Silvino, el sabe un kuza? Ami es manda-m pa N ben pa mi nteradu na 2019, ma dja móre más di 50 algen na Ponta d'Água mi nen ka bai. Pa nha surpreza, 15 dia atras li, koléga fla-m, Oh, kel sinhora di Ponta d'Água kaba ku falese kel bes, nen ka da kónta. Má oji, algen sa ta móre si di ripenti, si ki nen bu ka ta da kónta, algen ka ta kre pa fla pamodi. I prinsipalmenti kes kes gentis di, bon, ka sabe, N pode fla Pode es pode sai na rua es pega manta fla dja. Principalmente kes algen ki toma vacina sa ta mori morti di repenti gentis ka sa ta kre pa fla. Un monti ya. Pamodi arteria arteria sa ta blokia sangi ka ta bai gentis sa ta kaba ta mori. Bu atletas man, rapaz dentu kampu ta kapri ta kai. Ok, nu toma nu toma nu toma exemplu Romeu de Lourdes, nos jornalista, nos jornalista e Carlota, no Carlota no. Sim, Carlota. Nu ten kel otu e nu ten nos kantor Marta, Mário Marta. Nu ten Nhozinha, nu ten nha mai, nu ten nha dona. Então, nha mai tinha mora ku 75 anu. E se mai leba-l 19 anu li. E el própi xatia ka ben praia. Duranti ka se bai ma gentis ki mata-l se mai, ki da se mai vasina. E ten algen ki toma vasina. Ma, djobe un kuza stranhu. Ten algen ki toma vasina ki nada ka faze nen efeitu. Ten algen ki toma vasina ten 4, 5 dia na kama. Sim. Então tudu algen ka mesteba vasina. Nah, kel kuza. Nu tene un irmon ki sta na hospital di Praia ki tene hemoglobina baxu, 4. N fla-l, abo so bu ka kume dretu, e ten ki dixi. El dja staba enteradu mutu tempu. Nu ten irmon ki tene globus branku, ki é pulisia di organismu. E ka tene el. E sta pur baxu di miseria. Deus tene un planu. Nda ke ka tirmina se mison, bu ta bu ta parti. É so kel vez abo bu debe pergunta Nhordes, kuze ki nho nhu kre nxina-m ku keli? No é na meiu di tudu prubulema li, di gera, di jogu, di kel otu. Venezuela, teremotu, 7.6. Inda antonti li es atxa un mininu ki tinha 3 dia. Es atxa mas un sinhora ku se ka ta konsigi brasa se. Alvês é kuza ku ka ta ntende, ma kuza ki Bíblia fla? Géra, rumoris di géra, i tudu kes teremotu ki sa ta ben li, es sa ta avizanu pa kel reajusti, pa kel inísiu, kel ki Bíblia fla. Anos di kel otu ladu di kristianismu ta fla fin, ma es ta fla, ma é komésu. É inísiu. É komésu, ma Bíblia fla ku al ki ta fladu, pas, pas, Pas e di ki ta ben ripintina di son. Ala konbustivel e torna subi. Ala Iron no sei ke ku kili kil otu e fla no es bora mi ten ki kaba ku el kili kil otu. Trump e fazi kili e fazi kil otu la ma N sta kontenti ku presidenti di Brasil. Pa para ku gera, forti gera, ten ki sta danu resultadu. Ukrania ku Rusia ken ki ganha na kes gera? Ken ki fazi arma ki ganha. E ten ki bende se produtu. E ten ki bende se produtu. Tempu di korona ken ki ganha? E ken ki faze maskra ki ganha. Sim, remédio, vacina. Agora un kuza stranhu. Ami un kuza ki mi ka ta mutu intende, pô, talvez ami N ba so skola, ami N ka studa, si. Ami N ka ba universidadi. Sortino ta fla, ami é pekador. Mi N ka sa xinta bon, ami é Abo pekador. pamodi ki tudu duensa é so na Afrika? Yeah. Tudu erba, tudu kalamidadi, tudu pesti, tudu é na Afrika más duenti ki tudu, ki tudu país di mundu. Sim. Abo pamodi ki nun santu ka ta parse na Afrika? Não. Santo ki parse la Portugal. Não. Só na Europa. Não. Não. Sim. E pé di Li ka ta sukuru. parse santo. Pé É di só su, Xuxa ki ta pé di sukuru ninhun ka santifika. Tinha un só ki es flaba ki é ka éra mutu dretu. Ki é un tal Cipriano. Santo Cipriano. Sim, pa Tem el é pé kel di santo sukuru. Pimpin. Ah. Não, mas bu, bu sabe go, bu sabe go ma ó ku djobe realmente ma Igreja Católica tem milhares di, di pessoas africano ki ki foi canonizado, ma mi ka sabe pamodi es ka ta papia del. É tudo Agostinho éra afrikanu. Grandi teólogu. Aquela. Agostinho. Não, Yeah. São Tomás de Aquino. São Tomás de Aquino, sim. Thomas Aquinas. Yeah, yeah. Tem, tem vários. Me tem um pra tinha um velho, bem merca. Primeira vez que eu vi um velho com um santo preto, um falei, ei, bendem ele! Então, minha com ele, que se põe que entende ele, para é que é aquela questão de teu vez para para não entender nós nós valor próprio, mas aquele projeto de salvação está incluindo a nós, você. Não, a boa ideia é que que, que esse ritual, que tudo que se está fazendo ali, fora da Europa, é que está padronizado. Yeah. Então, para tentar controlar o sistema, história está toda repite. Apocalipse 13. Ninguém está cumpre, está bem. Yeah, yeah. Senão aquele que tem aquele código de barra. Sem número. 6, 6, 6, 6. Microchips. Eu aqui não sei nela. Não precisa dele. Ok. Agora é um coisa. Então, Constantino, no ano 321, na Conselho de Niceia, Deus pai tinha os livros estranhos. Não, aquele que pode, aquele que pode, Yeah. não bom, aquele. E hoje alguém está baseando num tal livro, tinha um livro, livro de Enoque, que está com Yeah. muita confusão. Está com muita coisa de criança. Ah, Tem... essa tá lê Não. livro de Enoque? Não, Enoque, na, na rede social tem tem estado tá com Ah, na re... yeah, por isso eu falo. Yeah, na rede Tá social. com pai, tem Ivan, Ivan Lima, Yeah. legado Ah, Deus bem desconhecido. na... Legado desconhecido, um senhor Sim. brasileiro lá, que tem esse Ah, essa programa bate na na livro Não, de então, Enoque. legado, está para pedir de livro de Enoque. Archangel Michael. Então, e hoje, pô, lá na Etiópia, a gente está falando uma Bíblia original mesmo que tem. Yeah. 88 livros. Yeah. Não sei, não sei. Como eu sabia que ele é? Eu tô falando, Aqui é Beca. Eu falei aquele, você é aquele anjo, man. Então, Etiópia também pediu que ele é bom mesmo. Tem é uma coisa que ainda fala jovens, ele que você tem que as monges que tá que essa ferramenta tá guarda e a arca lá, essa é uma coisa que se desenvolve, um cat, é uma catarata que essa fica lá, essa se dedica a suas vidas, cima Samuel. Esse é guardião de, guardião de tempo. E aí, ó, essa fica lá, é que a família que nasce, dedica essas vidas, essa fica a vida inteira lá. Então esta falou assim, mas tudo que as e, monges lá, essa desenvolve um, um questão visual, que ciência mesmo, tá falando mas que lá é só hora que você é exposto à radiação. Então, essa foi deixa eu ver, pesquisa aquele coisa lá, botou gel. Essa, e, e aquele coisa esta flama mesmo arca. Não, Mas agora tem tinha- história na Bíblia que tanto que a arca se da Bíblia. Yeah. Então, que vai tenta, jura Deus, ele vai pôr uma, essa forma de eletricidade, descarrega. Yeah. Então, acaba com uma hora fulminada. Então, Mas antes no deserto, então tinha tanta eletricidade estática, então ele vai tenta pôr uma yeah, na, na arca e para a cair, arca para o boi tinha- tropeça, e pensa na arca também, vai tenta jurar Deus, quer dizer, Sim. então, usar. É que esse, é que esse, é que esse Ele facto. foi de- el- eletrocutado. ele- exatamente, por isso que informa esta papel que ele que essa família, aquele que é interessante que te acontece à volta que te hora a pessoa se fala, oh, e Bíblia é homem que escreve que ele, mas Claro. tem coisas. É homem que se mais que contradiz o companheiro. Mas é Que que, as viagens, mulher fica de fora. Sim. Homem que escreve. sim. Mas, botou aí Pedro, pescador. Botou aí Lucas, doutor. Talvez tinha a escola mais alta. Yeah, Assim, botou aí mais outro, um camponês. yeah. Mas, Mateus tinha a escola, mas era funcionário público, não sei o quê. Então Yeah. cobrava imposto, trabalhava na finanças, assim. Sim. Mas nenhum que contradiz. Cada um te explica o evangelho de sem maneira que cada contradiz com um está pondo ainda mais claro. Apocalipse, li com o papel dele. Não, Apocalipse e Revelação. Mi- também no capítulo um. microchips, yeah. Também no capítulo 1, versículo 1, está falando revelação de Jesus, que deu seu servo João, que João trouxe para nós. Que está papel desse tempo ali. Sim, também. Agora, também no Apocalipse 13. Yeah. No Apocalipse 13, ele está falando. Ki Merka, famozu Merka, Roma, Vatikanu, ku Satanás, es ta djunta, es ta faze kel triangulu, es ta faze kel trindadi. Agora es ta ben pa mundu na ordi. Ningen ka ta kunpra, ningen ka ta bende. I es ta faze un imaji ki tudu téra maravilhadu. Bu sabe na 1798 kuzê ki kontise? Ken ki konxe stória? Napuleon Bonaparte manda prende Papa Piu Sextu, ba ku el pa Fransa. Na 1729 el móre. Nton, más tardi, na 1929, Mussolini dadu 44 ekitari di téra ki es funda Stadu Vatikanu, riba di ruína di Ténplu di Agu. Foi Igreja Katólika inda ka tene kel puder ki Merka ta ben da-l. I Merka ta foba ja na se pulítika di géra li, Banku Federal, ki é di Vatikanu, ki es ka sabe. Es pode pega-m, es pode pega-m na rua. Pa mi, nada é ka stranhu, nada é ka novu li, ma é só ripitison. Nton, na pulítika di géra, Mérka ta ba baxu. Ki ta da-l dinheru di Vatikanu, agora el ta bende-l ku dia di domingu komu dia di família. Ma Bíblia fla é seti dia, ka fla ki dia. Bíblia fla spesifika. Ma es ta fla, nau, ma oji nu ten ki i atualiza. Nu ten ki atualiza, nu ten ki faze reajusti. I até Bíblia dja fazedu reajusti, ki ta fla foi aribatadu Spiritu no dia di Sinhor. Então, por isso li ke fla bo. I ami N ten otu ideia sobri kel sinal na brasu i i na fronti. Fronti, bu ta adora un otu algen na lugar di bu Kriador, i na brasu bu ta trabadja na dia dimingu, en ves di trabadja sábadu, en ves di trabadja dia dimingu bu ta trabadja sábadu. Ta ser postu sinal na brasu, simbulu di trabadju. Na menti. Agora, txeu algen dja fla tatuaji 666 li. Txeu, chip é bon, asi bu ta lokalizadu más faxi. Asi bu animal di stimason pode dizerta, ta lokalizadu más faxi. Bu atxa nton ma tudu kes antena ki sta li é so pa kumunikason nton? I oji pulísia ka sa ta ben Bela Vista pa anda tudu na droni, e ta ben e djobe tudu konfuzon di ki sta kili ki otu. Ah, es kanbra si, ok, spera amanhan. Lá nível li, onti nhu staba la, ta txapinhu bai na ta Não, mi não, não, nhu nha imajen di si. Kontra fatu não há argumento, é ka si ki ta fladu? Não, ma essa tudu la pa mi, un di kes grandis formadoris ki N tevi kantu sa inda mininu men, N ta lenbra, i a dias propi N sa N sa na na un live N ben lenbra di kel kuza N sita-s el, ki N fla, un di kes grandis prufosoris ki mi N tevi, ki dipôs N ben lenbra, bu sabe, N ben disperta kel kuza, bu sabe, bu sabe kenha? E ta baba la, nton mi N ta fikaba xintadu ta odjaba kel ómi li ta pâpia. N ta fikaba asi maravilhadu. Nton, nun kuza ka ta kontise atoa. Nton, nos désdi pikinoti nu ta giadu i nu ta podu pesoas a vólta ki ta djuda-nu i i ta djuda-nu enkaminha. N ta lenbra mi xintadu kel un ómi li ta raboka kel paredi, ta pâpia. Un omi analfabetu teknikamenti ma ta papiau di pulitika global, mi ta txeka kel kuza la stranhu. Nene, nha primu, Nene di monti. I nton el un di kes tanbe, ma ora dipos mi nkontra ku Sortinu, e dos fazi di di vida nton ki N ben persebe Sortinu atraves di Nene ki duranti Infância N ta xintadu la, mo N ta dimiraba kel kuza. Maridu di titia. Ya, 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 nos Ah, el. Brother, Abo go, bo e go, N ka sabi go si bu da konta mos de ba karta mundial di tistimunhu di se konverson. Natalio. No. Era un jovem abandonadu pa tudu kuza, ma e torna da volta inda evanjeliu konsigi risgatal. Não, era testemunho fixe. Até sempre bem naquele um livro de testemunhos que tá bem, a nível mundial de igreja adventista. Ok. Pô, dá uma volta 360 graus. Eh? Yeah. Abo, e Amansinho. Amansinho, Amansinho. Bom, Antes e depois. Que depois é poder de incapaz. Que depois é poder de evangelho. Por isso que está falando é poder de transformador. Que o evangelho tem. É que ele rapaz dentro cadeia. É? Então, é fama semeador, sei que se semente é bota. Yeah. Outro quer ir pedra, Otu kai na mei di padja, otu kai na bera kaminhu, otu kai na tera dretu. Mo ki Antoni Mas sta? tudu kria. Antoni sta la ta da studu bíbliku, ta da noma spesial. É kel ki manenti na Lázaro sta falando, Antoni sta na kadia. N fla, brother, no, ki sta na kadia é nos. No, N ta fazel, ki sta na kadia é nos, yo. E tene se plasma, e tene se viola, e tene se un frota transversal ou kuze. Antoni, senpri ki N bai, nton el alvês é últimu ki el sta ba abri porta. Ma tanbe ta sta na nos meiu, pode ta sta na, nu pode fla si alta siguransa, N ka sabe si ta si ta izisti la. Ma dja gosi dja dja sta dja ten kre uns kantu, 11 anu. Yeah, dja ten un. Sin, sa 12 anu pa. Yeah, Antoni 2014. pa kenha ki ka sabe 2014. é kel joven ki es ta ki es ta fla ki alegadamenti ma asasinaba kes várius militaris na un dia la na kuartel. Nton la na prizon di É na Monte Jota. Yeah, na Monte Txota. Nton na kadia e e pasa pa un konverson, nton es ta un un pesoa I i i Zé Katana? Pa es ta pergunta-m senpri di kel No, 2 mi. Katana pa sen sta na São Vicente, transferidu. El é sta na São Vicente? Sta na São Vicente ou Ma sta pa ma São el é modi? El é el é. No, Katana dja N ka ta sabe dja El kel dja pa nhos ka. pergunta kel otu Ah, ok. kel otu kapelon di ladu la Pamodi mi pa Roki tenta da papia-m di informason. Antony, el fla-m Antony, nton mi mi konverte, nton mi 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 muda konpletamenti ke kel parti li ke ke kel. Abo ta kontise ki mi des ki mi N konxe Antony asi ma mi ti na N ka seta. Na kuzê ki kontise ki fladu ma Antoni ma fase. Ya, txeu algen ta fla kel kuza la. Agora mi ka sabe ma un dia Antoni ta fla kuzê ki kontise. Ya txeu algen ta fika stranhu po na a ku djobe tudu kes perkursu, tudu kes otu kuza ki kontise, nton no ta djobe Antoni la ta da numa spesial na tekladu, na gitara, na flauta, ta da studu bíbliku. Fala ku gentis di dotrina, fala ku gentis di ivanjeliu, mi dja N ka sabe undi ki N ta ki N ta fika. Mas prontu, Bíblia fla, Malditu ómi ki kunfia na ómi. Asin, ma ten txeu kuza ki alvês bu ta odja klaru ma é ka ma é ka verdadi, bu ta ntende? Ten txeu kuza ki algen ta fla ku otu, é logu ma é mintira. Pabia tantu fla mintira, tantu fla mintira, ti ki ta fika fla verdadi, tantu fla verdadi, verdadi, ti ki ta fika mintira. Mas prontu, stória di Antoni dja kontise, nu prende txeu kuza ku stória di Antoni. Mas sobri un kuza stranhu tanbe ki es ka sabe, ken ki faze kes trópa di autópsia? Ô já ki nu papia na Antoni, ken ki faze es autópsia? É kel ki pesoas ta pergunta txeu, kes kuza li, ki ta fla, ma modi ki é pusível un ómi faze tudu kel-la, undi ki sta tudu kes otu ómi? Pamodi ki ningen ka neutraliza? I bu sabe ma ten un algen, un trópa ki staba la, ki es ka fla, ki baba fésta na Rubon Galinha? Não, kel N ka sabe. Ah. A el é, kual é di ser? El propi ki ben ki atxa tudu kes kuza, trabadja ka faze. E... Un dizerta mais ka Emília ka fla. Alegadamenti, alegadamenti, mo, alegado di kes kuzas li. Nton un dia ta ben sai e verdadi ta ben sai. Dja nu sta i na reta final li, dja nu sta parsen kuazi, não Tony, ka sta kuazi duas ora? Ya, izatamenti. Nton, i nu ta agradese kada un di nhos ki sukuta ti li. Má mi ten serteza di inísiu, si nhos kumesa na inísiu, nhos tinha ki binha ti undi ki nhos ben, pamodi inerjia li ki nu sta ta karega é txeu forti, sima nu fla, i é un repozison di tudu kel ki dja nu fazeba antis. Nton, konversa sima nhos sta ta odja li ta flui, é ka nen i pergunta resposta i konplimenta mesmu tudu kel ki dja foi fetu antis i ka nhos skese di subskreve na kanal si inda bu ka sta subskritu la kumenta partilha leba kel podcast li alen frontera undi ki bu pode manda tudu ken ki bu ta ama realmenti i mesmu kel ki manda bus inimigus kes mensajens li pamodi e ta konten i txeu ilimentus di di kuzê ki nos sosiedadi meste pa rukupera i nu ka pode dexa di agradese senpri kes tudu nos kolaboradoris ki ta ben na nomi di kes mesmu kes menbrus di kanal ki é kes kolaboradoris silensiozus li ma ta faze txeu diferensa na suporti ki nhos ta da pamodi ta permiti-nu kontinua ta faze kel trabadju li. Bo ki sta ta sisti li, bu kre ser, pamodi senpri N ta resebe mensajen mo ki N pode torna un di kes menbru i link sta na diskrison mo ki pode faze-l. Si bu kre sukuta-nu tanbe nu sta na Spotify i Apple Podcast, nu ten tanbe nos website www.supremeoverstanding.com La bu ta atxa artigus, si bu kre skrebe tanbe, bu kre da intervistas o sukuta dukumentariu i tanbe nu ten la i nos radiu Gritu Povu pa bu sukuta. Abo ka ten WhatsApp? Ami N ka mutu di Bo ten N ka mutu di kel la. Bo Ma su es ten tanbe es kel la. pode manda ses sujiston tanbe pa midjora kuzê ki es ta kre oia li. Kuzê ki es ta Exatamente, kre tudu pa kel la, papia li ka sibi. exatamente, tudu Komu kel na radiu nu tinha txeu te dja li nu sta Ma mi sta plobi fla nu sta pamodi odja. su ten su ten WhatsApp é un kuza ki nu ta faze li ku Dispos radiu nu ta pa konekta nu ta explika é mostra modi ya bu ta ok. pamodi si bu ten WhatsApp nu ta konsigi faze kel prugrama tipu bo la na kaza ô na undi ki Ya bu sta i nu pode faze-l através di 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 telemóvel ya i nu ta kontinua kel strutura li pamodi é nesesáriu di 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 nu spandi-l sima nu ta fazeba el pa torna rukupera-l. Pa mi mesmu. Kel en diretu N ka ta faze-l txeu pamodi é mi sô. Seja, nton, i txeu bês pamodi el asi mésmu ki N ta faze-l, má é kel kuza ki N fla-u, gósi nu ta panha-l globalmenti, tudu algen pode obi, es pode txoma tanbê, é igual, é mésmu strutura. Sô ki óki N sta, é diferenti óki tene dôs, três algen djuntu ku bo, ki óki sta bo sô. Nton, dipôs nu ta ben kumunika pa odja mó ki nu ta stabelese kel Nau, es tanbê kontaktu ki pa sta bu di kel otu partisipa. ladu, es pode manda ses sujiston, ka simé? Es pode kritika, ta, nu ta toma tudu. Pô, kritika é bon. Kumentárius. Kritika é bon, ka Na, si? kel-li. Talvês nha partisipason é primeru bês ke sa ta odja-m ale, ma dja-s obiba mi. N Sim. sta dispostu sénpri da partilha kel poku ki N sabe. Elizinha, na kel-li. Ma bo, bo ta, i tanbê ku ba ta spadja mensajen na meiu di kongregason, ma sa ta ben, Nau. es pode ba ta odja. Bo, txeu algen ka sabe tanbê ma nu tene podcast. Ami, prontu, mi é di igreja Adventista Sétimu Dia, mi sabe na ken ki mi ta kre. Mi sénpri kes tipu di konbérsu li, nu ka ofende ningen, nu ka nega izisténsia di kel ser supirior ki nos komu kriston nu ta fla ma é Deus. Nu ka baxa ningen, nu ka meste pintxa ningen pa nu parse. Kada un di nos nu ten nos lugar. Di akordu ku kel múzika di Tabanka Reza, ka si? Es mundu é palku, nos tudu é ator, ka si? Nu faze jetu pa nu pode kebe, ka si? Obrigadu pa nhos kolaborason, nhos di kel otu ladu, nos sta li di povu pa povu. Oh, ator, abo, djo, bo ta encaixa naturalmente Mo ki bo é ator di filmi, bu txega la i txega la bau man. Exatamente, kel-li ka ten txeu kuza di dita, é pa bai natural sima es sta, sima nu fla li sin sin, tudu mensajen, si nu fla algu ki xoka ô bati algun algen ka foi nos intenson, nu ta pidi purdon mesmu, pamodi lójika mesmu nos intenson, mison é di leva nos nason. Nau, sima ta fladu, bu midjor amigu é kel ki ofendeu ku verdadi, non kel ki elojiau ku mintira. Yeah. Talvês kes ki xinti ofendidu nu ta pidi diskulpa. É Kes kel-la ki ki el fika ta sábi, fla. kes ki tanbê nu ta pidi diskulpa. Kes ki ka fika sábi tanbê nu ta pidi diskulpa. Ti modi ki nhos toma kel poku li, nu partilha ku es, nhos faze-l e multiplika i txiga tanbê na vós di kel otu ki ka tivi priviléjiu ki nu tivi nes tardi li. É kel-la ki ta fla, nos é pekador di kual númeru un. Nton nu ka sta li pa julga ningen, nen midi bu konxénsia, nen nada, má sin karega kel mensaji, pamodi nu ten ki ser kes sérvu, kes veíkulu transmisor, sukuta mésmu mensajen i purda mensajeru, pamodi nos dja nhos sabe, nos é burru karga, às vezes kuza ka ta sta 100 pur sentu mésmu, Silvino. Nau, burru Kuzê ki ta karga. dexa-s ku el? Últimu mensajen. Kuzê ki N ta dexa nhos ku Más el? un últimu. Nhos teme Nhordes, nhos da-l glória, nhos adora kel ki faze séu i téra i mar i fonti das água. Nhos pripara nes mundu di kalamidadi li, kel é sô prinsípius di dor inda. Dor sta pa txiga. Kel-li inda é sô prinsípiu di dor. É inísiu. Pa kes mudjeris ki kustuma ten fidju, es sta ta ntende kuzê ki N sta fla. Kel-li é sô kes doris di kontrason. Kel-li é sô kes doris di frieza. Inda kel-li é ka nada inda. Ku Mérka, ku Iran, ku Israel, ku Rúsia, ku Ukránia, nu é 4 anu, nada, nada. Pamodi sta prugramadu e pa si é so pa ten kalamidadi, pa ten distruison, mas nu pega firmi na Nhordes, tudu ta rizolvi. El ki é suluson di tudu prubléma i konsolu pa kes ki sta aflitu i animu pa kes ki sta dizanimu i un kontinuason di un bon tardi, un bon dia, dipende di ora i lokal undi ki nhos sta. Ate uma próxima oportunidadi. Ka nhos djobe pa nos ki sta li, má nhos djobe pa kuse ki nu konversa li. Exatamente. Antes fitxa la, só pa lembra, lembra di dipôs di rádio sempre nu ta baba na bu casa, nu ta nu ta afindá kel kel emison la. Mo, bu sabe, brother, N ta sa, mi propi N ta fla-u lo, mi N ta sta ku fomi a sério, brother. Nton, kantu bês ku da-nu kumida ki si N ka kumeba, N ta ta ku fómi, brother. Txeu bês, N ta papia, N ta fla si, bu se, kel kuza ki. Sebe pa partilha kel poku. No, ma sériu, brother. Kel kuza ki N ta fla, brother, kel-li é riku, kel-li é póbri. N fla, brother, abo ten kuzas ki e ta faze sentidu, e ka ta faze sentidu. N fla, yo, bu ka sabe kantu bês ki N pasa fómi ki ki N rasgatadu. Bu sabe kantu bês, pamodi literalmenti, no nu ta dura na rádiu, nu ta baba sédu. Bo ta ben trabadju di sédu. ti tardi. Exato. Si fin di dia, 6 ora, torna djobe kolega pa programason, 10 ora na ki ora ku ta kaza pa kume. É la ku ta, oi, ta baba logu ki nu txigaba, ma mi nfla-u, si mo kel kumida di skola, brother, mo kel alunu ki ta ba skola, pa mi logu anti programa termina pa nfla, uh, oji nta, oji nka ta durmi ku fomi, oji nka ta durmi ku fomi, nton verdaderu rikeza kel é, é un omi ku Não, propriamente konhisimentu, sta skrevidu. saúdi, man. Más bale da. di ki resebe. Asi, ken ki da perdon ki ta benefisia más di ken ki sa ta resebe. I dipôs nu ta xinta la na pórta, alvês, kel kuza la txeu bês N ta N ta lenbra, N ta bon, foi un épuka super inportanti, non sô pa kel trabadju ki nu faze, ma mésmu pa pesoas ki nu Nau, kontra i ku kel el, ki nu trabadju ki nu konxe faze, duránti. nu salva txeu família, nu resgata txeu família, nu resgata txeu jovens. Yeah. Lenbra kel últimu ki nu staba na Ponta d'Água, ki rapás kantu ben brrr pa faze sta trás, el fla, ah, kel rapás ki ta danu konsedju, dja nes ka ligadu ki nu pai ka ki nu laba na kaza di ninu, ki nu sa ta binha, staba kuazi duas óra ki nu sa ta binha, kel rapás sa ta ba entraba na ses mison, senpri nu ta fla-s, é kel é ka soluson, kel é ka saída, kel é ka midjor, nton é kel-la ku tenpu faze, agora gosi nu ten ki kuzê ki nu ten ki ben faze pa nos Kabu Verdi, independentimenti di ken ki sa ta administra país, ki é Francisco Avelino de Carvalho, faze bu parti tanbe. Ka nu spera. Norberto dja flaba, Nu djunta mo, nu konpo nos Kabu Verdi. Ka nu spera so pa stadu. Kada un di nos é un kabral, kada un di nos é un stadu. Sertu.